FM Soo Radio 99.9 Brikama saatee kono. Niŋ kalamoo daŋ, ali ŋa m bori. Wo le mu tooɲaa ti. I be kuu wo kuu la, niŋ talaŋ 9 siita wulaaroo la, wo kuwolu ti jee, ŋa n lamoyi nuŋ miŋ be keeriŋ, kaatu a be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ, m be a sata la wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Aniŋ ɲaa ye miŋ je, n ka a sata wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Bayiri meŋ be keeriŋ, ŋa a kumaasee wo le ɲaama, aduŋ n ka a fo wo le fanaŋ ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. I be daadi wo le kono ke 20. I be daadi wo le kono ke 23. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Salary maŋ fancy, dimbaayaalu ye tansi. Hard labor, minimum salary wage, karfajoo maŋ fancy. I si a je i si i la life bee dookuu, life savings maŋ fancy. Like when nuŋ ntolu be n fansuŋ kontaa soto la fence loo ye. Yally's services is the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Baadiŋolu, kuu kutoo naata. Kuu kutoo naata sako musoolu aniŋ keelu. N ka a le ko muŋ ne mu, wo le mu karaloo ti a beteyaariŋo. Hamburg Banjul Fashion and Tailoring, baadiŋolu, wolu le naata. I ko muŋ ne mu, i ko fashion and designing. I ka a bee ke le kabiriŋ musoolu taalu, keelu, dindiŋolu niŋ keebaalu. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, itolu ka bayoolu miŋ waafi, aniŋ i ka bayoolu miŋ kara, wolu mu bayoolu le ti, bayoolu miŋ ye a loŋ ko ɲontaŋolu loŋ, i ka a fo miŋ ye quality textiles. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka karaloo ke moo siifaa bee le, kabiriŋ alitolu minnu ye a loŋ ko ali be ofisoo kono, aniŋ minnu ye a loŋ ko i ye hewolu soto kabiriŋ maaɲoo bitoolu loŋ baŋ, fo kulliyolu loŋ baŋ, aniŋ kuu koteŋolu. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa m bori nuŋ Latrikunda Sabiji KMC, walla ŋa i kumandi telefonoo to +220 3142274, walla 2065765. Baadiŋolu, Hamburg Banjul, wolu le naata i niŋ ɲiŋ kuu kutoolu, anduŋ masiŋolu siifaa bee le be i bulu. Kabiriŋ dawumeelu fo ɲiŋ simple masiŋolu, aniŋ ɲiŋ karali kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le bota ɲiŋ jamaani kutoolu kono. Walla i ko muŋ ne mu, i ko i ye kuu kendoo le bondi naŋ ali ye Hamburg, i ye a jindi Banjul. Walla Gambiyankoolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa m bori, i be ali ye daamiŋ doroŋ, wo le mu Latrikunda marisee ti. Niŋ ali futata Latrikunda marisee to, malayinoo be daamiŋ marisee faŋo teema silabaa kaŋ, ali be i je la le Hamburg Banjul Fashion and Tailoring Shop. Walla baadiŋolu, ali ŋa m bori nuŋ niŋ n lafita karali kendoolu la, minnu ye a loŋ ko niŋ ŋa i duŋ, n ka ke celebrity le ti, walla n ka ke ɲontaŋolu le ti, feleloo la fannaa la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa m bori nuŋ de, Hamburg Banjul Fashion and Tailoring Shop. Jingali Shipping and Removal Limited. We do sea shipping to Gambia, Senegal, Nigeria, and Uganda. We offer collection for your air freight to and from the Gambia and UK. Please contact us for all your shipping and removal services on 00447491949819, or in Gambia, 00220 3283748 or 00220 3739699. Visit our website for all your booking and inquiries at www.jingalishipping.co.uk. You can also email us at jingalishipping@gmail.com. Thanks for your support. Jingali Shipping and Removal Limited. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujereng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads, and street lights with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity and water, and of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway. With ample options to choose from, along with flexible payment plans, Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. Home Digital FM 99.9 FM o, i si tuunoo fanaŋ to, i ye n muta, i ye n lamoyi kuma senoo la miŋ be bankoo kaŋ a siindaa, miŋ be keeriŋ. Gambia, Gambia, ntolu la kayira bankoo. Baadiŋolu, Gambia, mutaatolu miŋ be Facebook o to, niŋ a tara ali ka m moyi doroŋ, ali a fo n ye, niŋ ali buka m moyi fanaŋ, ali ye a fo n ye. Gambia, Gambia, n na kayira bankoo Gambia, walla Alamaa wo kayiroo sabati la kiilaa horomoo to. Baadiŋ jiibeerilaalu, n baadiŋ lamoyirilaalu, aniŋ moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia jaŋ fo Gambia ye bantala. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, baadiŋolu, n si ali bisimilaayi n na programoo kono, Miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama. N be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, n be continuer la ka a bankee wo le ɲaama. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu kono bii suutoo la, n be lafi la ka programoo dati niŋ ate dati ɲaa kiliŋo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa tooma, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu mansoo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa. Bari a maŋ naa daŋ ntolu dammaa dadaa la. Bari feŋ wo feŋ mu dadaari feŋo ti, Ala subhanahu wa taala le ye a bee dadaa. Wo dadaari feŋolu to, a ye fisamanteyaa dii ntolu hadamadiŋolu la. Kaatu ko joŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke ate teeri ti, a naata a ye a fisayandi joŋo bee ti, ka a fisayandi dadaari feŋo bee ti. Wo joŋo ɲiŋ, wo bota ntolu hadamadiŋolu le kono. Walla Ala subhanahu wa taala miŋ mu dadaarilaa ti, a ye palaasi baa le dii ntolu la, a ye niiboori baa le dii ntolu la a la dadaaroolu to. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu hadamadiŋolu, niŋ n maŋ ke ɲinalaalu ti, walla m maŋ ke fisiriwalleelu ti, miŋ ɲanta m ma waatoolu bee la, wo le mu ka Mansoo tentu, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a doroŋ ne ɲanta ka tentu, ka a warandi, aniŋ ka a jayi waatoolu bee la. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n na saabante fureelu, itolu keta ntolu jaatiyolu ti, ntolu be ɲoo soosoo suu aniŋ kumpa suu. Bayiri moo wo moo be baluwo kono, a bee be kumpariŋ ne muŋ ne be wo dulaa doo to. N si a moyi kawandilaalu la, bari wo mu fooroo le ti. Anduŋ moo maŋ taa jee ka naa. Wo kamma la doroŋ, n se duwee tuma la meŋ ne itolu taata ntolu ɲaa la, anduŋ itolu le be ke la n jaatii ti dulaa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko a taa te kaari la. Walla n se duwee fo Ala subhanahu wa taala se i la laajaŋo sooneyaa. Ka foloo n na kuntibaa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo niŋ kiisoo be a ye, aniŋ a la baadiŋolu, a la dimbaayaalu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Fo Ala subhanahu wa taala se neemoo niŋ kafaroo ke, ka i dundi suwo kono, suwo miŋ ye a loŋ ko wo le be suwolu bee ɲaato, miŋ mu Jannatul Firdaus. N be Ala daani la bii fanaŋ ɲiŋ suutoo to fo a se n tanka neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Bayiri diyaamulaa ɲiŋ ne ɲanta ke la a la duwaalu ti. Muŋ ne mu duwaa ti? Wo le mu ka Ala daani. Ala daanoo maŋ naa ko i be a ke la ɲiŋ kaŋo doroŋ ne la. Bayiri Ala le ntolu bee dadaa. Ate le murunta a ye siyolu dadaa. A ye fatanfansoolu ke n teema, walla wo fatanfansoolu to, kaŋolu to, aniŋ kulooroolu to. Ala subhanahu wa taala le ye wo loŋ ka tambi ntolu faŋolu ti. Walla n se Ala daani neŋo la masiiboo la, aniŋ a se n tanka wo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu, kun fayakunoo. A doroŋ ne mu Mansoo ti, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋo kanda. Anduŋ niŋ Ala subhanahu wa taala duŋ ye i kanda, Seetaanoo maaruufoo, Ibiliisa, a buka i filindi noo. Niŋ ate korita miŋ filindi la doroŋ, walla ite maarii ye garantiyo soto le ko jinoo seetaanoo, hadamadiŋo seetaanoo, walla suluu saajiimaalu, wolu te i filindi noo la. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ na ɲiŋ ɲaawalaa miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la, fo n se a kunfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. N baadiŋ Gambiyankoolu, wo le mu n na farida kuwolu ti. Janniŋ n na luntaŋo be futa la naŋ miŋ be keeriŋ, bayiri bii n ŋa luntaŋ baa le soto jaŋ. Hadamadiŋo ka juta a la londoo la, bari hadamadiŋ jumaa le ka juta a la londoo la? Wo le mu hadamadiŋolu ti, hadamadiŋolu minnu wasata. Bari hadamadiŋo miŋ tiitarta a la londoo la, ɲiŋ ne ye a saabu i ka a ye londoo, i ka domondiŋ ne loŋ, i buka a bee loŋ noo. Laminu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ntolu le si a la londoo tiiyaa fo noo. Bari ate nene te a fo la. Ate ka kaaba doolu le taa la. Bii Lamine Konaté, ate le mu n na luntaŋo ti miŋ be keeriŋ jaŋ. Ibrahima Diba, First Secretary, Embassy Saudi Arabia, ŋa a fanaŋ expect jaŋ ne, bituŋ n be a fanaŋ konoŋ kaŋ ne. Bari n be lafi la ka kontondiroo futandi n teerimaa kiliŋ na miŋ keta Papa Touré ti. Papa Touré URR. Ka a kontoŋ kontondiroo la miŋ keta a la musoo la jiidoo ti. Musoo la jiidoo, walla n be Papa kontoŋ na, n be a la musoo kontoŋ na, n be duwaa la deenaanoo fanaŋ ye sii jambaa la. Talaata luŋo musoo be finti la. Papa ko Kamara kundankoolu, Siise kundankoolu, Manjaŋ kundankoolu, aniŋ Faati kundankoolu, Faati Haydara ɲolu, aniŋ Maane kundankoolu, niŋ Saane kundankoolu. A ko wolu de domoroo te manki la jee talaata luŋo la. Bituŋ baadiŋolu, niŋ n bota wo to doroŋ, n se muru n na programoo kono. N buka ɲiŋ ke baake ka moolu kontoŋ programoo kono, bayiri moo jamaa le ka lamoyiroo ke, anduŋ Niŋ n ko n be kontondiroo bula la jee, a te ke noo la. Bari bii n kontaanita baake niŋ Alfaa doo diyaamuta, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ nte dindimmaa Radio Gambia niŋ ate be diyaamoo la, nte be kuu wo kuu la n ka wo bula le. Diyaamu jamaa be jaŋ bii, moolu si a fo bari Pa Modou ye diyaamoo noo. Pa Modou ye lamoyiroo le noo, a maŋ diyaamoo noo. Bari niŋ i ye lamoyiroo noo baake, moolu ye kumoolu miŋ fo, i ka wo kumoolu lala ɲoo kaŋ ne, i ye seyinkaŋ, a ye ke moolu ye nafaa kuu ti. So Pa Modou ka wo le ke, n maŋ diyaamoo noo. Bari bii, alhamdulillahi, miŋ keta Ismaila Manjang ti, Kombo Gunjur. Londotii baa, moo mu, moo loŋ moo miŋ ye a loŋ ko a wasuta fanaŋ. Itolu imaamu dantaŋolu be n bulu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Manjaŋ noŋ ɲiŋ ti aniŋ Imaamu Suwane, miŋ ye a loŋ ko a fele Kanifing. Dictatorship keta jaŋ ne, kodoo siifaa bee fintita le, yankankatoo siifaa bee keta le, arrestoo bee keta le, ɲinnu ko hani i ye Ala le je. I maŋ a je bii, i ye kuŋolu wulindi noo society kono. Niŋ i niŋ ntolu benta, i te kuŋolu jimi noo la. Niŋ i niŋ ntolu benta, i te waatoo taa la puru ka excuse fo n ye, muŋ ne ye i duŋ kuwolu la i ye minnu ke nuŋ, minnu tambita. Wo le ye a saabu wasoo beteyaata. Walla Manjaŋ Ismaila Gunjur, n be i kontoŋ na faŋ-faŋ, n be i jayi la. Baadiŋolu, ŋa muruŋ naŋ programoo kono, bii n na programoo lafita miŋ kacaa la, wo lemu ɲiŋ ti ko, Afrika mansakundaalu, i niŋ IMF. IMF wo loŋ jumaa ti? International Monetary Fund. Wo loŋ kafoo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i londi, ko duniyaa le ye i londi bari hani. Tubaaboolu le ye i londi puru ɲiŋ kamma la ka dontoroo dii bankoolu la, niŋ bankoolu suulata dontoroo la. Bayiri Afrika, Afrika, ntolu maŋ a loŋ ŋa muŋ ne ke. Ntolu ŋa muŋ ne ke miŋ mu n na hakoo ti? Ŋa muŋ ne ke miŋ keta n na junuboo ti? Miŋ ye a saabu kuwo doolu bi jee ka laa ntolu kaŋ. Ntolu ŋa muŋ ne ke? Afrika maŋ ɲaŋ na sadaa daani la. Bari jumaa le ye Afrika ke sadaa daanilaalu ti? Wo lemu Afrika diŋolu ti. Tubaaboolu ye minnu cika i ye i karandi. Itolu lafita itolu ye miŋ loŋ. I ye i karandi miŋ foloo foloo la, wo lemu self corruption ti, i be i faŋo le foloo corrupt la, ite faŋo foloo. Bayiri every corrupt leader, a ka a faŋo le foloo corrupt. Because corruption o ka dati ɲaadii le? I la bankoo, i ka wo le corrupt. Niŋ i ye bankoo corrupt, i ye i faŋo le corrupt. A datita ɲiŋ ne. Ntolu Afrika, niŋ i ye i miira, sotoo miŋ be Afrika, fankoo miŋ be Afrika, samaa bi naa a ɲaama. Afrika bankoolu ye tuloolu soto. Afrika bankoolu ye diamondolu soto. Afrika bankoolu ye tiloolu soto. Bii duniyaa kono moolu ka compete muŋ ne la, wo lemu clean energy ti, solar. Tiloo bi jaŋ in abundance. Afrika ye keɲoo soto. Bari ndeysaan, Afrika keta sadaa daanilaa ti sarangiliyalu la. Jumaa le ye wo laa ntolu kaŋ? Baadiŋolu, ali ŋa tooɲaa fo, n na ɲaatonkoolu. Sanji 50 niŋ feŋ. Ntolu ko n be daaniroo. Niŋ i taata mooyaa dontoroo la, ate le ka i donto a la feŋo la. Niŋ a ko a lafita i ye a ke ɲaamiŋ, i be a ke la wo le ɲaama. Niŋ i maŋ a ke wo ɲaama, i niŋ a be kuyaa la le. Aduŋ mostly i lafita i ye a ke ɲaamiŋ. Haa, baadiŋolu, Afrika, bii n be wo jiibee la le, n be wo kuwolu jiibee la le. Aniŋ fanaŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ Gambia bankoo jaŋ, IMF miŋ keta dontorilaalu ti, i ka juloo le dii bankoolu la. I ka muru i ka bankoolu maakoyi, sako banku jumaalu ntolu minnu ye a loŋ ko n fele Afrika jaŋ, maŋ kuwo bee. I si wo feŋolu dii n na. Bari niŋ i be wo dii la ne, i ka a niŋ conditionoo le dii n na. I be ɲiŋ ne ke la, i be ɲiŋ ne, kaatu ko ite miŋ ka taa dontoroo la, i ye ɲiŋ ne dii la, feŋ te ite bulu. Ite maarii, niŋ i taata dendika saŋ dulaa, i ɲanta a loŋ na le i ɲanta dendikoo miŋ saŋ na. Bari feŋ te ite bulu, i ka i donto le. Ɲiŋ doo mu football laa le ti, walla koditiyo loŋ, walla business laa loŋ. Niŋ wolu lafita designer saŋ na, a be a saŋ na noo le. Bari ite la dontoroo mu miŋ ti, niŋ i ko i be designer saŋ na, siniŋ soomoo i te i la juloo joo noo la. Niŋ i ye i la juloo joo noo, i te profitoo landi noo la. Anduŋ Afrika mansakundaalu ka taama teŋ doroŋ ne, ka Afrika bee tooyaa. That is including Gambia. Charity begins at home. Nte niŋ ite tooyaa la, wo moolu minnu ye a loŋ ko i be santoolu to. Buŋ faŋo te i bulu, korikeeti buŋolu faŋo te i bulu, wo santoolu to. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ tendaalu to, koridaalu faŋo te i bulu, i ka i laa koota dinkoolu le kono. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ konkoo bee la, i buka feŋ saŋ noo. Wo moolu tooyaa la, ŋa dantaŋ miŋ tomboŋ wo jamaa kono, n ko i ye ntolu loŋ mansakundaa ti. Wolu le ka tara ntolu tooyaa la, kaatu ko ntolu le ye i tomboŋ, ŋa i ke jee. They have all right puru ka ntelu too use ka feŋ soto. Bari ntolu too use o ka feŋ soto, niŋ i ye miŋ soto, fo ntolu maŋ ɲaŋ na a loŋ na? N ɲanta a loŋ na le. This is why we always ask questions. Wo le ye a saabu n be continuer la ɲininkaaroo la le, anduŋ n be a ɲininkaa la le waatoolu bee la. Wala wo kamma la doroŋ, n se duŋ ɲiŋ advertoo to, ŋa Lamin bisimilaahi studio kono, sambi Lamin be finti la naŋ, wala n niŋ ali ye taa ɲiŋ advertoo la, niŋ n naata naŋ, n niŋ ali be muruu la naŋ back to the analysis. Ali ŋa taa ɲiŋ advertoo kono. Mbay Basu General Motors Spare Parts. N ko ali ye ko ɲinnu mu ɲontaŋolu le ti, niŋ a danta spare parts o to, moto jooraŋolu siifaa wo siifaa. N ko ali ye ko i be daamiŋ doroŋ, wo le mu Ɲambayi ti, Jokoo Garden kooma jee doroŋ dondulaa to. Anduŋ itolu be i ka waafiroolu ke le, anduŋ niŋ i lafita moto jooraŋolu miŋ na i maŋ a soto doroŋ, i ka a order naŋ ne ka bo naŋ Holland walla dinkiraa koleŋolu to Europe. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa m boru naatolu minnu ye a loŋ ko motoolu miŋ be ali bulu, kabiriŋ Toyota, Peugeotlu, aniŋ Renaultolu, Benzolu, moto siifaa wo siifaa. Niŋ a tara a be Gambia jaŋ ne, i ka a bee le soto. Kabiriŋ brake cableolu baŋ, heater plugsolu, ball jointolu, siifaa wo siifaa, water pumpolu, ka taa brake bandolu, aniŋ moyerolu, i ka i bee le soto. Baadiŋolu, motoolu minnu ka juuma, ali la set-up soobaalu loŋ, ali ɲanta bo la daamiŋ, wo loŋ Mbay Basu General Motors Spare Parts ti, Ɲambayi. A maŋ jari ka taa fo paakoo to walla dulaa jaŋo to. N ko ali ye ko Mbay Basu naata le ka ali dahandi. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Brikama aniŋ a dandaŋo la. I maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko moto lampoolu, kabiriŋ brake lightolu baŋ, konoto lampoolu, banta lampoolu, santa lampoolu, duuma lampoolu, i bee le be i bulu. I maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, diskaalu. Ali ye a loŋ ne ko niŋ diskaa te keeriŋ, masiŋolu ka problemoo soto. Anduŋ ɲiŋ mu motoo bee le ti, moto siifaa wo siifaa, kabiriŋ moto ndiŋ fo moto baa. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, i ko water pipeolu fanaŋ, brake pipeolu aniŋ air cleanersolu, plugolu siifaa wo siifaa, kabiriŋ domondinmaalu fo waramambaalu, aniŋ i ka a fo miŋ ye first aid kits, wo le mu ali la motoolu kono, lopitaani jooraŋolu ka tara miŋ kono, sisoolu, bandaasoolu, aniŋ paracetamolu, ɲiŋ kamma la niŋ i be taama jaŋo la, i saasaata siloo kaŋ, i naŋ na futa la lopitaanoo to. Baadiŋolu, i maŋ daŋ wo la de, n ko i ko feŋ wo feŋ ka ke motoo bala, i ka a bee le waafi, anduŋ i ye a bee le soto. Kabiriŋ riimoolu baŋ ka taa taayaalu baŋ, after cover niŋ outer, i ye i bee le soto ali ye. Kabiriŋ R13olu, R14olu, R15olu, aniŋ R17olu, R siifaa wo siifaa, i ye a bee le soto ali ye. I maŋ naa daŋ wo la, i ko wiper masiŋolu fanaŋ aniŋ pressure platesolu, i ye i bee le soto ali ye. Baadiŋolu, ɲiŋ mu domondiŋ ne ti ŋa miŋ fo ali ye jooraŋolu to, i ka miŋ soto motoolu la fannaa la. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m bori nuŋ. Kumandi telefonoo to +316 335 05025. Walla +220 985 7709, 220 750 4170. Walla 230 7331. Mbay Basu General Motors Spare Parts Shop. Wolu le be kumandiroo la fele ali ye Ɲambayi, Jokoo Garden kooma doroŋ. A maŋ jari ɲininkaari baa la. Walla ali ŋa m bori nuŋ de, Mbay Basu. Ok, ala baraka baake, ala baraka baake baadiŋolu, wo le keta kankulaarindiŋolu ti ŋa miŋ samba ali ye naŋ, wo ye a tara n na luntaŋ baa ɲiŋ be duŋ kaŋ studio kono. Bituŋ baadiŋolu, saayiŋ time waste jee, Gunjurinkoolu si a fo ɲaadiŋ ka n na time wolu bee waste. Ok, Lamin. Lamin, bisimila i programme kono. N be i bisimila i la studio kono koteŋ. I la studio. Bisimila, i niŋ Birikamaŋkoolu si ɲoo kontoŋ. Jumaa le mu Lamin ti? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be meŋ be keeriŋ, fansolu bee kontoŋ na, Gambia diŋolu, ali be daa wo daa, n be ɲiŋ temboo meŋ to, ka bo Gambia bankoo kaŋ, aniŋ Gambia banta la. Birikamaŋkoolu, n be ali bisimila, n be ali salaamu la. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ koomanto, kabiriŋ ɲiŋ radio naata, n ŋa programoo ke, ka bisimilayindiroo ke Birikamaŋkoolu la aniŋ Gambia diŋolu bee la. N ŋa meŋ fo Birikamaŋkoolu ye, n ko alhamdulillahi rabbil alamin, meŋ be keeriŋ, a naata a faata, a dunta a faasoo kono. A faasoo kono mu muŋ ne ti, wo le mu Home Digital FM ti. Anduŋ n ŋa a yitandi ali la ko, ɲiŋ mu Ala tentu baa le ti. Ali ye kuu le soto, ali ye kuu le dii Gambia bankoo la. Muŋ ne mu wo ti, wo le mu Pa Modou Bojang ti. Ate le ye a wuluu, ate le ye a kuluu, kuluu ɲaa ɲimmaa la meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, bankoo bee be suula la. Yoo, n ŋa ɲiŋ yitandi fanaŋ ko, bituŋ karafoo le mu de. Meŋ be keeriŋ naata, Home Digital FM naata a faasoo kono. Bari ali niŋ Gambia le bee be dendiŋ, ali niŋ Gambia fanaŋ bee be dendiŋ Pa Modou la bii. Bari wuluulaa wuluulaa i ka meŋ duwaa, Gambia bee diŋo ti, wo duŋ wo le mu Pa Modou Bojang ti. Yoo, nte mu Lamin Konaté le ti, n bota Ɲaani Kuntiŋ ne. Alhamdulillahi, kabiriŋ n niŋ Pa kafuta ɲiŋ kuwo kono, n ŋa Ala tentu baake. N karanta a nooma, londoo be Pa bulu, hikima be a bulu, anduŋ fanaŋ banku kanoo be a bulu. N ŋa Pa kanu wo le kaŋ, n ŋa a je le ko a pareeta ka Gambia bankoo dookuu. Nte maŋ a noo de, bari niŋ moo doo ye a noo, woto n ɲanta meŋ ke la, n ŋa kafu a maarii ma, n ŋa a maakoyi, n ŋa futa n ɲanta futa la daa. A baraka baake Lamin. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu Lamin Konaté ti. Jamaa jamaa niŋ moolu be n jiibee la Facebook Live, n maŋ a fo radio to, bayiri ɲiŋ ne mu n na beŋ foloo ti radio to. But most of the Facebook Lives n ŋa meŋ ke Angleterre, Lamin ne ka nte ɲininkaa, walla Lamin bii ite te n ɲininkaa la, nte le be ite ɲininkaa la bii. Inshallah, ok. N ŋa a kalamuta programme saba, n ŋa wo le ke, wo bee ite le ka nte ɲininkaa, jamaa loŋ Pa Modou ti, i ye a je. Bari alhamdulillahi, n ŋa Ala subhanahu wa taala tentu, kaatu ko muŋ ne mu, a be kummaa la, n ŋa wo fo jaŋ. Bayiri meŋ be keeriŋ kabiriŋ n ŋa a londi waatoo meŋ na, a ka ke only 3 minutes le ti, no, 5 minutes niŋ a siyaata ɲiŋ kamma la ka message o dii. N ka daŋ dulaa kiliŋ ne to doroŋ n ŋa message o dii 5 minutes n ŋa daŋ wo to. N bi je, n kafuta 20 minutes. Facebook Live naata doroŋ n dunta wo kono. Bari alhamdulillahi, meŋ be keeriŋ mu moolu le taa ti. Komi n ka a fo ɲaamiŋ waatoolu bee la. Anduŋ fanaŋ be wo le ɲaama. Wo kono, moo jamaa jamaa baa le bi jee minnu ye a loŋ ko i la katakuwolu dunta jee ka a je ko meŋ be keeriŋ ye loo. Anduŋ wo moolu kono minnu siyaata jee, wolu le mu Gambiyankoolu ti, minnu ye Gambiyanka daajikoo soto. Kaatu ko i be moolu je la, moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye feŋ baa dundi ɲiŋ dulaa to, i bulu baa meŋ ye a dii, i maraa faŋ maŋ a kalamuta, sako doolu si a kalamuta. Yoo, bari doolu fanaŋ bi jee, maybe i ye taransu le dii n na walla i ye kum feŋ ne ke, wo i maŋ feŋ faŋ ke. Bari niŋ i ye i la moolu maa waatoo meŋ na, i si a fo ko anduŋ ntolu le ye ɲiŋ ke, bari a bee mu kiliŋo ti, wo mu hadamadiŋyaa le. Bari wo kono Lamin, biriŋ n niŋ ite ye ɲoo loŋ turuŋ n na keebaa meŋ keta Sadio Bayang ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wo le mu, n bee be a kontoŋ na, because ate le keta, Mandinkoolu ko niŋ i boyita i takita. Niŋ i takita i boyita, i ye sanoo tomboŋ. I ko boyi dulaa teŋ de, taki dulaa loŋ. So, wo le ye a saabu Sadio Bayang, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko n na keebaa loŋ, a ye a kata baake struggle o kono in terms of information. Anduŋ hani bii a be a kata kaŋ ka moolu karandi, i si i faŋo noo noo ɲaadii le, business o la karoo la, aniŋ entrepreneurship la karoo la. So, n be a tentu la, n be a jayi la. Bari, Lamin, biriŋ meŋ be keeriŋ be jakasiriŋ, bari biriŋ i naata i ye a organize. Wo kulloo fo n ye, how do you manage to organize meŋ be keeriŋ? A baraka baake. Yes, okay. a je kabiriŋ nte naata ŋa i la programoolu jiibee, ŋa a je i ka meŋ fo ŋa wo le lamoyi. Ŋa a lamoyi kiliŋ fula, ŋa a lamoyi koteke. N ko de n bati ŋa ɲiŋ kewo lamoyi baŋ. So ŋa i lamoyi koteke, ŋa i lamoyi koteke. N ko ŋa ɲininkaaroo ke, n ko n be Pa Modou la nomba soto ɲaadi? Moo kure, niŋ doo be diyaamu kaŋ, a ko n ye ko, haa, Pa Modou de, maybe n fanaŋ be a try la. Bari niŋ doo, Sadio Ba fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, n na keebaa kende baa. Niŋ a ka diyaamu kacaa to. So, niŋ a be kacaa, n ko a ye ko, i ye Pa Modou bo jaŋ, ka meŋ be kere ke. I ye a loŋ ne baŋ? A ko n ye ko, haa. N ko a ye, ok, Dukure, i te n bala le baŋ, niŋ a ka diyaamu baŋ? A ko n ye, hee, n batu faŋ, i ye a loŋ ite, Pa Modou ɲanta ite loŋ na. Haa. A ye a fo n ye teŋ de. N ko a ye ko muŋ ne ye a tinna? A ko n ye, you know, daliiloo be n bulu le. Pa Modou ɲanta bo la ate moo siifaalu kalama. A ko n ye niŋ i niŋ Pa Modou ɲoo loŋ doroŋ, I'm sure Pa Modou will appreciate that. N ko a ye, bari wala i be dunu baalu duŋ kaŋ. N ko a ye Pa Modou be a la kuwolu la. So Pa Modou, so n naata je a ye i la nomba dii n na, a ye ite le call. A ko i ye ko, ɲiŋ Lamin call, i niŋ a ye diyaamu. So i ye n call tumoo meŋ na, n ko i ye bo jaŋ Sankaraŋ kaŋ. N duwaata. N ko, wallahi, i be kata kuwo meŋ na Gambia ye. Ala kana i lamufundi. Ala be sawoo ke i la. N duwaata, n duwaata. N ko i ye bari n be ɲoo kono. N ŋa wo le fo. Wo le mu tooɲaa. So, n be wo le kono, n be diyaamu kaŋ. I naata, ŋa a je, ŋa a jiibee ko, look, Pa Modou, i be ɲiŋ programme meŋ bee ke kaŋ Facebook Live. A tanta Facebook Live. Although moolu ka a siyaa. Bari n naata ɲiŋ miiroo fanaŋ soto ko, look, Pa Modou fanaŋ ɲanta, a ka miŋ fo, moolu le Gambia bankoo, n na ɲoolu aniŋ n faaɲoolu miŋ be Gambia bankoo kaŋ. I ye a moyi. I ye a moyi. Wallahi. Because Facebook fele, you have to have a mobile phone and you have to get internet access. So ntelu la moo doolu bi jee, nte naaɲoolu niŋ baaɲoolu doolu bi jee, wolu maŋ a facility siifaa soto. Wo le mu tooɲaa. Wolu ye miŋ loŋ, wo le ka battery ke radio kono, i ye a lamoyi. Wo le mu tooɲaa. So n naata a fo ko, niŋ ŋa meŋ be ke radio soto Gambia bankoo, it will be good. Yes. So n naata, ŋa minnu suutee, meŋ be keriŋ forumoo kono. Forumoo kono. Ŋa diyaamu ɲaalu jiibee, ŋa i cross. Ŋa i kumandi ɲoo kaŋ. Ŋa i kumandi, n ko i ye ko, ali ŋa feere ke. Ŋa feere ke ŋa media soto Gambia bankoo kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko a si ke radio ti, Pa Modou la programme ka taa daameŋ. Taa daameŋ. N ko a ye bari ɲiŋ fanaŋ kono, kuu jamaa fanaŋ si je, n si n na ntaaliŋ ntaaliŋ fo. N ko ɲiŋ duniyaa kono, bii duniyaa ka taa ɲaamiŋ. Niŋ i maŋ i la ntaaliŋ ntaaliŋ fo, moo doolu le bi naa, i be i la ntaaliŋ ntaaliŋ, niŋ i maŋ a dasandi, i be a walandi, i si a dasandi walla i ye a tambindi, i ye nakaroo ke jee. Yoo, so ŋa wo le jiibee, ŋa a je le ko, i la nafaa ɲiŋ, ŋa wo le jiibee, nafaa bi taa kaŋ ɲaamiŋ. Nte be suuraati moo siifaa, niŋ nte maŋ a noo, doo ye a noo. Aniŋ n bee ŋa kafu ŋa wo maarii baa. Maakoyi, wo le mu. So ŋa kuwolu start wo le ɲaama, Gambia dinkendoolu i danko. Danko. Bari wo tumoo le ŋa ɲiŋ dookuwo meŋ be ke, n bee lafita Gambiyanoo le baake. Wo le mu tooɲaa. Kaatu bii, a maŋ hani bee ko, kunuŋ kunuŋ faŋ. Doo faŋ, n be ɲiŋ jeree kuwo miŋ ke kaŋ. Doo la naafuloo dunta n bulu. Kunuŋ ko. Kunuŋ, haa. Wo le mu tooɲaa. So, wo maarii, wo meeta ke la. Wo le mu tooɲaa. A buka kasoo mooyaa too fo. A buka kasoo mooyaa too fo. I siyaata meŋ ye a loŋ ko i buka lafi ŋa i too fo. Yoo, banta. So, wo le mu. So, nduŋ kabiriŋ ŋa wo je ŋa a je kuwo ɲiŋ fele, a fele, saayiŋ, we have a major. Nte faŋo fele jaŋ tumoo meŋ na. Ŋa n buloo dii i la, ŋa n buloo dii i la foloo, bari ŋa n buloo dii i la. Because i ye dookuu siifaa ke jaŋ. A moo ye dookuu siifaa ke jaŋ, n believe te la. Bari a maŋ tere. Because ali be kuu kuu to, you are very ambitious. Anduŋ, i ye a loŋ wo le ye a tinna, hadamadiŋ niŋ a ye meŋ noo, a bula a ye wo ke. A ka kutoo tee wo le to. Wo le mu tooɲaa ti. Because ite, kabiriŋ muŋ tuma niŋ ite i be ɲiŋ kuu kaŋ. Moo naata a ko i ye, a ye i discourage-ndi. A ko i ye, no, kana ke journalist o, kana ke accountant o. I be a je la ko ɲiŋ fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wululaa ɲanta i hakiloo la baake. Niŋ i ye i diŋo jiibee, i diŋo cross, i ye a loŋ ko ɲiŋ de, a ye ɲiŋ hobby le soto, a ye ɲiŋ passion le soto. A maarii maŋ a koyi, i ye a maakoyi a ye succeed. Because niŋ a succeed wo kono, a be kutee te la wo le to ka tambi kuu kuu to. I ye a loŋ n ka wo le fo moolu ye, waati wo waati ɲiŋ ka ke diyaamoolu le ti, bari n ka a fo le diyaamu kenseŋo loŋ, anduŋ a be bankoo bee le to. Niŋ i niŋ Angaleelu kacaata, i si a fo i ye, ah, England kay. Bari niŋ i taata Germany, i si a fo i ye ko, ah, Germany kay, size. I ye taa dulaa doo to moo wo moo. So, ntelu fanaŋ Gambiyanoo niŋ n dammaalu siita, i si moyi waatoo doo la, ah, Gambiyanoolu kay. Bari Gambiyanoolu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i jusoo diyaata baake. Anduŋ moolu loŋ fanaŋ minnu ye a loŋ ko i ye i yaa kanu. Bari n ka ɲiŋ fo moo bee le, anduŋ n na programme jamaa bi jee n ka a fo. N ko, ntolu niŋ moolu le be siiriŋ ɲoo kaŋ minnu ye a loŋ ko n niŋ i mulunta. N niŋ i mulunta kulooroo la, Niŋ i mulunta bankoolu la m bota daamiŋ, miŋ keta Afrika dulaa doolu ti. Ntolu, arjumaa wo arjumaa walla aramisa wo aramisa, i si a je m be wuli la, m be taa Western Union o to, n ka a kii jumaa le, baaba niŋ n na miŋ be jaŋ. Yoo, bari wolu i buka a kii, wo le ye a tinna niŋ n niŋ i be siiriŋ, itolu ka designersoolu le duŋ. Feŋolu minnu ye a loŋ ko i daa koleyaata. Nte naafoo saŋ pound 5. Wo naafa kiliŋo, ate ye taa saŋ 500. Because a ka a taa mu designer. So, walla Gambia diŋolu ye Gambia kanu le. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ ŋa moolu moyi, i ka a fo haa, Gambianoolu miŋ be diaspora, i be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne. Hani, ŋa a miira wo mu kumoo ti, because Gambianoolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, ɲinnu bee bota kundaalu le kono. Kamara kundankoolu, Siise kundankoolu, Maane kundankoolu, Jaabaŋ kundankoolu, Sii kundankoolu, Mbow kundankoolu, wolu le taata tubaabutuŋ. So, walla wolu te ke noo moo jawolu ti, i la moolu ye minnu tu jaŋ. Bari wolu fanaŋ te ke la noo moo ti, miŋ be ke la alimeetoo ti, ka karasi puru ka ɲiŋ moolu jani jaŋ. So, niŋ i naata wo jiibee, wo le ye a saabu Gambianoolu miŋ be diaspora bii, niŋ i ye a je ali la mansakundaalu be siiriŋ noo, ali maŋ wuli. Konkoo maŋ duŋ ali yaa. Gambianoolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ jaŋ ne doroŋ daaŋ sendoo le. Sumuyaa si naa ɲaa wo ɲaa, sunoo si boŋ ɲaa wo ɲaa, samaa si juruma waatoo ɲaa wo ɲaa. Janniŋ i ka a fo samaa laafindi, n te taa noo dookuwo la. Lamin, bisimila. Abudu, i ye miŋ fo, i la ɲiŋ kumoo kummaayaata baake. I ye a loŋ ɲiŋ radio loota miŋ kamma, n kana ɲoo nakari. A be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Wo le mu tooɲaa. Niŋ ko i faŋ ko de a be keeriŋ ɲaamiŋ. A ka fo wo le ɲaama. Ŋa a fo wo ɲaama. Diaspora, i la loo ɲiŋ banko, i la looɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, a forta baake. Nte naata ɲiŋ, ŋa ɲiŋ naa miŋ kono. Wallahi, Pa Modou. Niŋ ŋa buŋ kende wo buŋ kende je, i ye a fo n ye ko a maarii be tubaabu. A maarii be tubaabu. Doo faŋ ŋa bii ŋa buŋ doo je. Ŋa a ɲininkaa ko a maarii be Scotland. Pa Modou wo. Ŋa a je le, aduŋ woto faŋo be faariŋ ne tep. Aniŋ i ye a jiibee baake, wo baadiŋolu le bi jee. A maŋ tara i dammaŋ kawayi, a maŋ ke kawayi buŋo dammaŋ loo. Bari a si ke noo, n maŋ a fo wo le be, bari a si ke noo, i la sinkiroo be Sinkiroo fanaŋ be a bulu, haa. Pa Modou, Gambia diŋolu minnu be diaspora, a ka jari i le faŋ, hani doolu faŋ doolu fo la, ko faŋ doolu. I be i la doolu joo noo, i ka a kii naŋ puru i la moolu ye bondi. Niŋ joo faŋolu le te, i si a je i be duŋ ne kaŋ, telefonoolu be ke la dukariŋ donto, ŋa n na moolu la kodoo kii, n maŋ lafi wo ye late. Ite la joo si late, bari i la moolu i maŋ lafi wolu la kodoo ye late. Ɲiŋ mu banku kanoo le. Because family orientation, family, we have a lot of, you know, family orientation. And we, in a way, wo fanaŋ beteyaata. Woto ɲiŋ banku wo naata naŋ ko, kabiriŋ ŋa a fo n na diyaamoo to, Buba Zone. Diaspora m bee le kafuta ɲoo ma, ka ɲiŋ banku bondi. Ka a bondi. Haa. So, moolu miŋ ka a fo ko haa, bii diaspora la diyaamoolu siyaata. Wolu ɲinata le. Wo diyaamoo siyaa. Fo i be fantawolu la, fo i tawuta le. Fo i tawuta le. Bari i ɲaa b'a la, i ye a kii le ko ɲiŋ feŋ change kono. Moo miŋ ka a fo ko nte le ye ɲiŋ ke, nte dammaŋ ne ɲiŋ ke, nte dammaŋ ne ɲiŋ ke. Kene baa be diaspora, hani Star FM dara jee. N ko, ɲiŋ wo keŋ, walla Gambia la diaspora loo. It's obvious. Kene baa to kolo. Kene baa to kolo. Bari jaŋ, karambuŋ joota. Karambuŋ doolu joota diaspora la. Wo three quarter of Gambian school fees miŋ ka joo jaŋ. Diaspora la. Jamaa, domori jamaa keta jaŋ diaspora la. Kuu jamaa keta jaŋ diaspora la. Ka bo family kaŋ, ka bo saayiŋ ŋa a je le faŋ, ɲiŋ change kono, muŋ ne naata ke, muŋ ne korosi. Kafoo jamaa siyaata. Diaspora ye kafoolu loo. Loo dulaa to. WhatsApp groupoolu loo. Puru ka muŋ ne ke, ka moolu maakoyi jaŋ. Kafoolu loŋ baŋ, committee loŋ baŋ, musu kafoolu loŋ, kuu jamaa be jamaa. A lot of initiative are coming up. Wo le mu tooɲaa. So, wo mu bee mu ne de, i ye suuloo miŋ soto Gambia diŋolu to, wo Gambia la bankoo, i ye nuumaayaa miŋ soto, i ye hamoo miŋ soto, puru ka Gambia dookuu. Puru niŋ i naata, i fanaŋ si a fo ko, ɲiŋ ne mu n na bankoo. Ɲiŋ ne mu n na bankoo. N ko i ye kabiriŋ n naata, kabiriŋ change keta, this is my first visit. But kabiriŋ n dunta airport o kono, it's a different environment. Bari i ye a loŋ, ŋa miŋ fo i ye. Ŋa wo fo i ye, kabiriŋ n taata German. Kabiriŋ n taata German, n na UDP Congress. N ko i ye kabiriŋ n na wo last la, n na brother, sila, a te moo bee loŋ. A ko doo le ko n be a kaŋ na. So, Mari, nte jita plane o doroŋ. Ŋa wo Mari tara, m bi taa janniŋ n ka futa passport control. Wo loota n jaa. Aduŋ ŋa Mari, a ye feŋ ke le. A loota n ɲaateŋ la ko n ɲaatelu Lamin Konate. Wo tumoo nte ŋa a miira wo tumoo ɲiŋ doolu naata, wo tumoo i ka moolu feŋ ke le. I ka doolu samba fo the other side. The other side, i ye taa ɲininkaa. Computer. I ye a miira i ka taa ɲininkaa le. Kunuŋ kuwo miŋ ka ke jaŋ, niŋ i naata i ko ite ye naa foloo, ite ye naa ŋa duŋ wo buŋ kono foloo. So that's a completely different one. Kabiriŋ a ɲininkaa, n ko a ye ko no, n ko a ye nte maŋ ke laamiŋ kunna de. I ye bo i to. No, no, sorry, sorry, sorry. No, n ko a ye ko, no, a ko ite le laamiŋ, n ko a ye ko nte. Ko nte. A ko n ye ko, n ko a ye ko fo niŋ muŋ ne keta. Babili ye moolu kiɲoo. Babili. So, wo ye miŋ yitandi wo le ɲiŋ ko, wallahi, kuwo meŋ be banku kaŋ, aliŋ kana ɲina. Aliŋ kana ɲina. Bari diaspora played a key role. Ka a je ko ɲiŋ baŋ, ɲiŋ tinkoleyaa, ɲiŋ kuwolu bee keta jaŋ. Ŋa a loŋ ko jaŋ moolu fanaŋ ye a kata, bayiri itelu fanaŋ, itelu taata ka taa ka kiw. Kiw, haa, ka kartoo fayi. Wo fanaŋ i bee ye a kata. Wo le naŋ, it was collective. And this collectivism, niŋ i naata wo le hani kabi, that resonates where all Gambians meet. I ye wo fo, wo fele yaa ye n hakkiloo bulandi kuu doo la. Miŋ ye a loŋ ko wo le keta n na dindiŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i taata niŋ duŋa siloo la. I ka a fo ɲiŋ back way koolu. Lamin, dindiŋolu ɲiŋ i be i murundi kaŋ naŋ baake, sako Jamani. I la woosidaalu futata jaŋ, ko ŋa diyaamu a kuwo la, bari n ka miŋ fo i ye wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a naata deportationoo la, wo be jana le bulu, wo te jaŋ bulu. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, n na mansakundaa ɲanta loo la baa, baa, baake. Kaatu ko i ye wo dindiŋolu je, nte niŋ ite mu witness le ti on the WhatsApp group. Waatoo miŋ na Yaya Jammeh be jaŋ, moolu be ɲoo saboo la karte, ŋa karte fayoo boycott baŋ, fo ŋa n daa bula karte fayoo to. Wo diaspora dindiŋolu kiliŋ wo kiliŋ, wo le keta i la duŋ foloolu ti. Kiliŋ wo kiliŋ ka i la wuluulaalu koolu Gambia jaŋ ne, ka a tandi i la ko, ali taa ali ye karte fayi coalitionoo ye. Ali taa ali ye karte fayi coalitionoo ye. Walla fanaŋ they play a very important role. Very important role. So, niŋ wolu be jee bii, i ye ɲiŋ bataa miŋ bee ke, i taata fo jee, n ka a je ka i murundi naŋ. Nte ŋa a miira, n na mansakundaa fanaŋ, n maŋ a fo i se bloquer noo, bari i se wuli noo le, i taa i ye wo mansakundaa doolu engage. In terms of, misaali fee, i se i karandi noo skill la jee le, fo niŋ i qualify ta, i ye muruŋ naŋ. Because wo le be ɲaamiŋ, i ye ɲiŋ bataa miŋ be jee, ɲiŋ maasiibe kuwo miŋ be jee, i ye hope miŋ bee soto, i taata i siita ɲiŋ dulaa to. I ye naa i ɲoyi la, i maŋ mecce karaŋ, i maŋ feŋ karaŋ, i ye ɲiŋ waatoo miŋ bee ke jee, a bee keta perte ti. A bee keta bonoo ti because i maŋ feŋ karaŋ noo wolu kono, i maŋ mecce ke noo wolu kono. Niŋ i ye i murundi naŋ, i ye i samba naŋ jaŋ, kana jurumi laa sapi kaŋ noo. Lamin, jeeji, i la maaloo ye jeeji. Yeah, I mean, ŋa UDP congressman ke Germany, Yankuba Dabo, he offered a very comprehensive and detailed way of addressing that. Okay. Wo le ɲiŋ ti ko, i negotiation noo. You have to negotiate with it. Ɲinnu fanaŋ la interest le be i bulu. Ka a je ko ɲiŋ growing, there is a growing demand ko downtown, tubaaboolu maŋ lafi downtown le yaa. But atelu fanaŋ ɲanta miŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko, ɲinnu fanalu, they need to, for them to go, we have to also get skills for them. Skills for them. And then we have to support them. So, it's in their interest fanaŋ, i be a fo la ko, okay, m be ɲiŋ samba, but atelu fanaŋ si kuu doo naati naŋ ka a je ko ɲinnu naata naŋ, ali be ke la ɲaamiŋ, ali be dulaa create la ɲaamiŋ, so that they can fit in. Anduŋ fanaŋ i ye muta dulaa soto. Because niŋ muta dulaa maŋ soto, niŋ muta dulaa maŋ soto, a meeta, a meeta, a meeta, ɲininkaaroo ka ke. Anduŋ niŋ ɲininkaaroo start ka ke doroŋ, problem wo na, wo to moo Yaya Jammeh, a fenketa le de. Kabiriŋ wo to moo a ka a fo ko niŋ university graduate jiita, a ka moolu forcer pour que ka i employ. Muŋ na a ka wo ke? Because in every year moolu le ka graduate. Graduate. And that was, you know, if that had been left like that, it would be accumulate. And by the way, at some point, those students will start demanding, start asking. That will be a security issue. Wo le tinna a kumaata ko, niŋ i jiita, a ka a fo ko, okay, this is University of Gambia, ɲiŋ mu n na first production, this is our own product. I be a je la ko by force, a ka moolu ka companies force ke. Bari a maŋ tara ke kaŋ komi ka wolu maakoyi de. Bari I don't, anything to do to secure his regime. His regime. A la grip on power. Yes. Ka a je ko, you know, so that we don't have organized people. Wo le student union, a ye dismantle. A ye dismantle ɲaadii? Ka political dundi, ka political dundi kono. Because every dictator wants to disorganize people. People. Because niŋ moolu organize ta doroŋ, that will be a threat to them. Yes. So wo le tinna kuu wo kuu, i ka a be, you know, disorganized. Haa, so ka a be janjaŋ. Haa, pour moolu dammaalu kana unite noo. Divide and rule. Divide and rule. Wo le tinna ɲiŋ youth movement keta, kuwolu keta, a bee tara naata divide and rule tactics loŋ, haa. Yeah. Yeah. Okay. But, yeah. Lamin, jee kummaayaata tariyaa ɲaama saayiŋ bayiri niŋ moolu ka deŋ programme fanaŋ na le. Saayiŋ ŋa a jiibee misaali fee, finance. Niŋ i naata a jiibee n ka ɲiŋ fondinkeelu la kuwo meŋ bee fo teŋ. Ɲiŋ fondinkeelu suulata muta dulaa la. Bari niŋ i naata, Lamin, Gambia, Gambia mu bankundiŋ ne ti. Niŋ i naata a jiibee nte be area meŋ to, Merseyside, wo le warata Gambia ti. Wo le moo siyaata Gambia ti. London alone, wo le siyaata Gambia ti siiɲaa naani, siiɲaa wooro. Kana taa wo bee faŋo to. Dakar. Dakar, just one city, Dakar City. Dakar City. It's more than the whole population of the Gambia. Walla Gambia dookuwo maŋ ɲaŋ na koleyaa la. Bari n ka ɲiŋ ne fo, n ko Gambia, lonnaa doo sotota a ka Gambia fo ɲaameŋ, a ko Gambia mu saabaa le ti. Saabaa miŋ ye a loŋ ko a fele yuruyuru la. Angalee la saabaa loŋ miŋ be yuruyuru kaŋ Faransee la keɲe fuutaa kono, deesaatoo. So, niŋ i naata a jiibee n be Senegal kono wo le ɲaama. Niŋ Senegal be develop kaŋ, development o maŋ ɲaŋ na ntolu tu la kooma. Joo, bari niŋ i naata a jiibee ɲiŋ miliyoŋolu, bii, ŋa moo doo moyi a ko, President Barrow ye kodoo miŋ dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo moo te jee miŋ ye kodoo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ wo ɲaama. Bari wo kodoolu i ka minnu fo, that should reflect things like this. Misaali fee, niŋ i ye moolu minnu ye a loŋ ko i taata niŋ Bakuwe la. Ɲiŋ mansakundaa la campaign bee keta muŋ ne ti? Bakuwe, n na dindiŋolu fele i be bori la. Yaya Jammeh fele a be n na dindiŋolu bayindi la. So, a maŋ ɲaŋ na daŋ na campaign kenseŋo la. A ɲanta a je la le action be ke kaŋ. Ka a je ko action ye wo Bakuwe ɲiŋ stop. Because niŋ i naata any political leader jiibee during the campaign, i ka miŋ fo, miŋ mu i la central point of score ti, wo le mu n na dindiŋolu bee be bori kaŋ ne, i be taa la niŋ Bakuwe la. Bakuwe ye n na dindiŋolu baŋ ne. Bari niŋ wo dindiŋolu taata i murunta naŋ, mansakundaa ɲanta feeroo soto la le, wo dindiŋolu be engage la ɲaadii le, aniŋ i ye dindiŋolu miŋ tara jaŋ. Because bii, niŋ i ye a je dindiŋolu dammaalu be ɲoo soo la muroo la, kuu koteŋolu be ke la dulaa doolu to, i be a fo la dindiŋolu ka a bee ke drogue kuwolu ti, i maŋ dulaa le soto i be engage la daameŋ. Because niŋ i naata a jiibee, for example, jaŋ, i ye balaboo ɲootoo faŋo dammaa faŋo jiibee. Wo mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko a si fondinkee jamaa absorb noo le. Fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i be karaŋ kaŋ bari i maŋ jii foloo. I naŋ na tara la siloo kaŋ. I si ɲiŋ academy lu yele noo yele miŋ ye a loŋ ko through the youth ministry, through the National Youth Council, i si ɲinnu empower noo le pour ka a je ko K. Bajo ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko is productive. Bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, a fele saayiŋ saayiŋ ŋa a moyi ko, i ye lansinoo dii European kuluŋolu la le, pour i ye naa n na baa kono ɲee deemoo la. Ntolu, ɲee miŋ be ntolu la baa kono, misaali fee government, last year, over 18 billion ye miŋ dii la. And this year we are counting more. Wo 18 billion olu kono, fisheries or any other, or n si a fo doroŋ government. Misaali fee, ɲiŋ saŋo miŋ tambita, i ye fishing trawler saba dammaa saŋ. I ye a dii youth ministry. Niŋ i ye wo dii youth ministry la, wo fishing trawlers o, moo jelu le be dookuwo ke la jee, a keta ɲaa wo ɲaa, fondinkee 12 be dookuwo ke la kiliŋ wo kiliŋ kono. Niŋ wolu taata i be ɲee le muta la n na jiyo kono, n na ɲee miŋ be n na jiyo kono. I be a je la moo doo ti naa a be n na ɲee samba la. Wo ɲeelu, n be wo le taa la ŋa a samba naŋ. Niŋ ŋa a samba naŋ tintoo to, ŋa a ke cold store to. Fondiŋ musu jelu le be tara la wo cold store to dookuwo la ka wo ɲeelu topatoo? Bari wo kono, n si develop noo le ŋa factory ndiŋolu soto jaŋ, wolu maŋ koleyaa, miŋ ye a loŋ ko a be sardinoo dadaa. N si n na sardinoo dadaa, n faŋo ye n na sardinoo waafi, product ye tu jaŋ, n na fondinkeelu ye dookuwo ke. This is just one example. Miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka n miira, ŋa foɲo ɲiŋ sadaa daanoo la. Because sadaa daanoo ka muŋ ne ke? I ye ɲiŋ kodi baa taa IMF, a bee taata a naata a ka spend muŋ ne la. I dammaalu ye ɲoo joo, minnu be a suuɲaa la, wolu ye a suuɲaa. Tondiŋo miŋ tuta jee, i ye IMF joo. Niŋ a maŋ baŋ i ye wo sakindi, juloo ye sele koteŋ, a ye laa ntolu kuŋolu to koteŋ. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, juloo miŋ be ntolu la, a te moo la. Pa Mody, yes. Pa Mody, i la ɲiŋ kumoo kummaata baake le. Pa Mody, m be duwaa le, wo le tinna moolu ɲanta ka i lamoyi la baake, aniŋ hakkiloo la. Because i ka kuu le maa jaŋ. Wolu le mu feŋolu ti miŋ ye a loŋ ko n na development experts olu like Adam Smith ɲolu, i ye wolu le safee i la bukoolu to. Wo bii wo bukoolu jarita le universities ɲolu to, i be wolu le saŋ kaŋ, i ye a ke i la, i ye a make sure, i ye a forcer, i la karandiŋolu ka wolu saŋ, ka i karaŋ. Ka i karaŋ. Faamota? The Way for Africa. Ali ŋa bo, ŋa salaadaŋo la. Salaadaŋo ŋa bo wo la de. Moo jamaa le safeeroo ke ɲiŋ na. Ka a je ko the aid, we have to stop aid. Because ɲiŋ IMF jee, i be kuu wo kuu naati kaŋ, aniŋ conditional loŋ. IMF mu fiirilaa. Understand? Fiirilaa be mu profit ɲini la. Wo conditional ɲiŋ, yes, is not good for me and you. Bari Ala ye meŋ ntolu fanaŋ bali, ŋa a fo n na programme kono ko fukaariyaa. Ɲiŋ bankoo ɲiŋ, a maŋ ke fukaaroo ti. Banku diŋolu fukaariyaata le, bari ɲiŋ bankoo maŋ ke fukaari. Because muŋ ne ye a tinna ko banku diŋolu fukaariyaata? Because i miŋ soto la human right, pour i niŋ mansakundaa, i niŋ mansakundaa sartoo miŋ be i teema. Ka a je ko ntelu suula ɲiŋ na, i la rights o still now, i maŋ mafaa. I maŋ mafaa. Woto comme President Barrow, President Barrow ɲanta a loŋ na ko, ate mu transitional leader le ti. A mu transitional government le ti. A ɲanta ko, kuwolu miŋ ye a loŋ ko a ye batandi komanti nuŋ. Ɲiŋ a ɲanta focus la le. A ye wolu address. Wolu ye reform. A ye na institutional build. Kaatu meŋ na waatoo meŋ na nte ŋa a moyi a ka a fo ko nte naata ka n na institutional build ŋa respect. Yeah. N ko, this is it. Anduŋ wo le mu institutional tiɲaata. Niŋ i ye a je ko, i be a fo la ko bii constitutional review, constitutional review. Because ɲiŋ doo naata, ɲiŋ mansa kiliŋ naata, a ye n na luwaalu taa, a ye faa fansuŋ luwaalu ke jee miŋ ye a to suit. I be a je ko niŋ doo fanaŋ naata, a si a fo a be wo fanaŋ na. Wo le ka a tinna ko ɲiŋ waati wo waati constitutional, every government naa change the constitution, constitution, constitution. But niŋ institutional taata fo i bambanta. Muŋ na, what's the point of it? But because muŋ ne keta, i ka naa le i fansuŋ kuwolu to entrench themselves. Africa ɲanta wo stop la. Gambia in fact. M bota kuu koleŋ ne baa kono. So, President Barrow ɲanta meŋ ke la, a ye focus, a ye na institutional build, a ye a je ko kuwo miŋ ye a loŋ ko a be ke la sustainable development, a ye wo address. A ye wo address. Ɲiŋ bankoo, senoo le be m bondi la. Senoo. Senoo. Senoo le be m bondi la. Wo le mu tooɲaa. Fo a ye senoo le taa, a ye a kumayindi, ŋa bo ɲiŋ aid la waati wo waati. Anduŋ i ka a je, like you said, ɲiŋ lack of ka n na institutional taa ka i seyindi ɲaama. M maŋ wo address in the first 2 years. Wo le mu m be ɲiŋ miŋ kono kabiriŋ new government naata. Wo le ye a saabu there is chaos everywhere. Yeah. Because niŋ wo institutional address ta nuŋ, bii ɲiŋ chaos ɲolu te soto la. Kodoo te baŋ na a ye a tara a baŋ waatoo maŋ sii. And niŋ i naata a jiibee fo, because of this is our country, n ɲanta le ka a fo. Niŋ i naata a jiibee one time, because IMF niŋ i ye juloo dii i la, they have conditions, because feŋ te ite bulu wo le ye a tinna i taata i yaa. And i ka juloo dii i la le, i ka budget support dii i la. So i ka condition le fo, i ka a fo i ye le ko i la spending i be a talaa la le. Ɲiŋ doŋ wo tu jee, ɲiŋ doŋ ke. So i be a je la ko you as a government, government ɲiŋ ka restrict le of spending. So spending be spending to niŋ i ye wo ke, IMF ka a je le ko ite you are not serious. And n ka miŋ fo fanaŋ, niŋ i naata a jiibee, niŋ ntolu dega dega m pareeta reform la, then we have to take austerity measures. I ko ka reform ke ka a londi, miŋ taata a bee tiɲaata. Because a la wo tiɲaa, moolu le ye a tiɲaa. Niŋ i ye a je i ye a tiɲaa, itolu kuŋ kilinnaalu ka nafaa soto noo wo tiɲaaroo le kono. Ɲiŋ ne ye a saabu i ye a tiɲaa. So, niŋ ite naata pour ka wo tiɲaaroo dadaa, obviously, minnu be nafaa soto kaŋ nuŋ wo tiɲaaroo kono, i la kuwo te diyaa la wolu ye, wolu be i coocoo la le, wolu daa be siyaa la baake. Of course. So, bari muŋ ne be ke, i ka i ɲaa le kuyaa, i ye bankoo je, i ye a je ko ɲiŋ ne be ke la nte la legacy ti. Bii teŋ de, bari saama. Bari saayiboolu ko kuwo labaŋo. Bii doo ye i jayi, kuwolu labandulaa be i jalayi la le, wo le mu kuu jawu baa ti. Bari moo ye foloo i jalayi la, kuwolu labandulaa ye i jayi, ɲiŋ ne mu saayiboolu ye ɲiŋ ne fo i ko, kuwo labandulaa wo le kummaayaata laamee. So, ŋa a miira jee fanaŋ ɲanta jeelu jiibee la le kendeke, juloolu minnu ye a loŋ ko i be taa kaŋ. And Lamin, niŋ i naata a jiibee the other thing, bayiri waatoo fele a be taa. Niŋ i naata a jiibee, janniŋ m be ɲeŋ na la wo la. The other thing, Amat Sanneh kabiriŋ a be ministeriyaa la. Amat Sanneh mu accountant ne ti. Amat Sanneh ye a loŋ ne IMF ka dookuwo ke ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ Amat Sanneh naata ko, ntolu de na ɲanta dendikoo le kuntu la n se miŋ saŋ noo. Saafoɲaadi ɲanta kaŋ, cut your coat. cut your clothes according to your size. Motoolu be miŋ pass la. Niŋ nte taata doo Jah Oil, Barrow la convoyoo kaŋ, n ko n ka wo pass le pour a ye n so lift la, muna wo be loo la jaŋ? Niŋ a si loo ɲoo loo ɲaa wo ɲaa, a te loo la jaŋ. Yoo, walla niŋ ŋa taxi pass, wo be loo la jaŋ. So i be a je la ko wo austerity measures, Hamat Sanneh ko, n be ɲiŋ ne cut la, n be ɲiŋ ne cut la, n be ɲiŋ ne cut la, niŋ ŋa ɲiŋ doŋ cut, ŋa adjust jaŋ so that a ye diyaa IMF ye. Because remember, kodoo bi jee le miŋ ye a loŋ ko IMF ɲanta ka a dii n na saŋ wo saŋ. Bari ŋa juloo miŋ taa, IMF ye sartoo miŋ landi ko juloo ɲanta daŋ na daamiŋ, ntolu sawunta wo juloo ye santo la. I ye a je, niŋ i ye a je, ite ka ɲiŋ miŋ fo. Yes. Niŋ IMF fo nuŋ, what comes to mind is capitalism. Capitalism. Capitalism, exactly. Capitalism ka work teŋ ne. Wo lemu tooɲaa. But because muŋ ne keta, i ka money ɲiŋ, i ye wo le taa ko that for you to develop, you have to have money. Money. And money has to be, money is the center of everything. With high interest rate, itelu le fanaŋ si a noo i ye i ke condition. And wo condition ɲiŋ kono, wolu ka naa muŋ ne ke, a ka a tinandi ko i la yiriwaa, i ka na ambition miŋ faŋ, wolu buka ke noo. Wolu buka naa ke noo. Aduŋ fanaŋ ka naa muŋ ne ke de, moolu ka naa, i be a je la ko fondinkoolu ko, public service ɲolu, they are strict. A bee ka naa naata, they try to shrink the size of the state. Ɲiŋ, a be naa la wo le la komi market condition loŋ. Komi instead of saying, you know, states can be, you know, focus on, like, some public services. I be a je la ko ka naa ko shrink. To give way for private companies, private companies, to come in. But niŋ i ye a je baake, saayiŋ ntolu fanaŋ ɲanta muŋ ne ke la, ɲanta feere la le. Bari Ala maŋ ntolu fondi, a neema feŋolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. So ntolu fanaŋ si way forward is, n si n na juloolu joo, bari ŋa julu taa ŋa talaa. Ŋa julu taa talaa. Ŋa naa muŋ ne ke, ŋa focus, ŋa n na yiriwaa based on. Bari n maŋ yiriwaa ke, bari n na kuwo bee, ŋa juloo taa, bayiri ŋa a loŋ ne ko juloo bi jee. So n be a taa la, n be a taa la. Anduŋ i ye dulaa doo fo kono, Lamin. Development o, siloo loŋ baŋ, railway loŋ baŋ, plane o loŋ baŋ, feŋ wo feŋ. Development ti jee miŋ be tambi la konoo. Niŋ konoo maŋ soto doroŋ, development o maŋ nafaa soto. No. Because Pa Modou, kabiriŋ n naata jaŋ, ŋa miŋ fanaŋ cross. Coming back to this again. Ɲiŋ mini supermarketolu siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ baake. Ŋa muŋ mini supermarketolu. Every corner, every corner. Aduŋ i ka muŋ ne waafi? Foreign foods. A bee. Aniŋ i daa koleyaata i ka tamaa. So ntolu, wo, it's like, we almost like 40 to 60, almost 40 or 50% of n na food, n ka a bee bondi tubaabu duu. Tubaabu duu. That's wrong. That's not the way forward. N ɲanta miŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, ŋa n na agriculture, senoo, ŋa jooraŋ dii senelaalu la. That is the only way forward. I la feŋ, sene feŋo fanaŋ, ŋa i waafi, so, masakundaa ye i saŋ. I marketoo provide i ye. Voilà. Bayiri ko niŋ wo keta, wallahi, moo te a fo la ko ŋa taa senoo. Very good. Mansakundaa ye feŋolu dii i la waatoo la. Niŋ i ye senoo ke fo ka baŋ i la soto feŋolu ye market yele, i ye a saŋ na daamiŋ. Bari waati maaji maanoo daa be jawara hani saayiŋ. Voilà. Wo le kabiriŋ n taata Kuntiŋ, n taata kabiriŋ ŋa musoo ɲininkaa ko ɲiŋ faroolu. N ko ŋa i bayindi. Wo lemu tooɲaa ti. Ka taa pour ka i la jiibee, i la. Haa, wo jiibee be bataa miŋ na. Ɲiŋ ne faŋ mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la mansakundaa la major investment. I ye a loŋ Yaya ye a try le, but that was fake. Eat what you grow and grow what you eat. Exactly. But ate, people will grow and then he only will eat. But Pa Modou, you see, we have to be serious. So, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la forcé kuu ti, eat what you grow and grow what you eat. Lamin, feŋo bee mu karaŋo le ti. Hadamadiŋo, niŋ i ye a londi kuu la miŋ be a nafaa la. Obviously, hadamadiŋo bee lafita kuu la miŋ be a nafaa la. Anduŋ ŋa a loŋ ko Gambia senelaalu be pareeriŋ ne. Bari senelaalu maŋ maakoyilaalu soto. Exactly. N ka miŋ ke ka tu le i bondi la tele to, project fooriŋolu minnu ye a loŋ ko i te feŋ sustain na noo. Bari n ɲanta muŋ ne ke la senelaalu ye, wo le mu ka sene, because samaa ka naa le. Anduŋ dulaa le bi jee le. Jooraŋo. Haa, jooraŋo. Be pare, niŋ i naata a jiibee, sene wuloolu fanaŋ, ŋa i preserve. That's it. N kana dulaa bee taa, ŋa dulaalu bee taa, ŋa i bee tiɲaa. Exactly. Fanaŋ mu kuu. Aniŋ fanaŋ ŋa credit facility fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko affordable. I ka miŋ ko i si miŋ joo noo. I si miŋ joo noo. A te i batandi la. Haa. Man, so, you know, comme cooperative union, all this, like, i ye wolu facilitate. I ye a je le ko ɲiŋ moo si wuli noo, a si a fo ŋa poultry, ŋa taa poultry project o taa. Ŋa taa juloo taa. Let's say, for example, 10,000 dalasis. Bari wo 10,000 dalasis, n be a joo la ɲaameŋ, ɲanta simple la, pour ɲiŋ kamma la, ɲoo kana soso faa, soso fanaŋ kana ɲoo faa. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i be a je la ko moolu be ɲoo. A jiibee rek, a jiibee rek, ŋa juloo taa, ŋa juloo taa. Fo saayiŋ n jaakalita. Gambia niŋ a la karannaalu be, karannaa miŋ doroŋ doroŋ be Gambia jaŋ. Bari saayiŋ Jakarta le, n ko n taata muntoo le, n taata Amerika, Yaya Jammeh kuwo. I ye a loŋ wo luŋ ŋa a fo jaŋ ne n ko, kankuraŋ tibalaalu, jafakatilaalu miŋ ye Yaya siti. Niŋ wolu maŋ jamfa Adama la, i ye Yaya siti niŋ jafoo miŋ ne, i ye wo jafoo le laa Adama kaŋ. Ibrahima Fati Sweden. A ye audio doo la, niŋ audio doo la. Politikoo domorilaalu. Domorilaalu. Politikoo domorilaalu. Haa. Wolu le be ɲiŋ bankoo fele la. Because muŋ ne keta, i be i faŋ kunkoloolu le je, i maŋ tara moo ye jee. Moo ye jee. Anduŋ i be kuu le ke la, i be feŋ ne support la, hani a tara ko it goes against the rest of us. Bari itelu la kunkoloo la palaasoo, wo ye i kuwo le jiibee, anduŋ i naa i ka kuma fo ɲaatonkoo ye miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Wo lemu tooɲaa ti. Miŋ maŋ soto, ka a landi kuu la miŋ te ke. Bari ɲaatonkoo, Seeku Seydi Ly fanaŋ ye a fo a la diyaamoo, a la post kaŋ. A ko the problem we have is we have leadership problem. Governance. Leadership crisis. Governance is a problem for Africa. And I agree, entirely agree with you. Yes. Madi Jobarteh, some people find him controversial. Yes. But a ka miŋ safee, those are the facts. Those are the facts. You are right. We have to hold our government officials accountable. Accountable. We have to be transparent. Civil service, niŋ nte mu Barrow ti. I be a fo la ko, look, civil servant, I want results. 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 If the head of the civil service, a ye a fo i ye ko, ŋa i sasi ɲiŋ na ko, every department get accountable. Become accountable. Accountable. Make sure ko, moo bee, you know, moo department ye head solo soto. I la dookuulaalu, are they coming to work on time? On time. Are they delivering? Make them accountable. Bari niŋ i ye wo ke, they deliver. Bari i ka a je le ko, na work, sometimes, n ka futa la dulaa doo to, i la work ethics ɲiŋ. A ka n jaakalindi baake. There is this culture of, wo lemu problem foloo ti, wo lemu problem foloo ti de. Anduŋ niŋ i diyaamuta i ka a kambayindi le. Ɲiŋ ne mu problem foloo ti. Work ethics. I maŋ, i ye a loŋ, Lamin, jaŋ moolu lafita dookuu ɲinoo la, bari niŋ i ye dookuu soto i buka a waa. I buka a waa. So wo dookuuntaŋyaa fanaŋ ye Gambia murundi kooma le. Bari muŋ ne fanaŋ ye a saabu i buka i la dookuwo maa, there is no control mechanism. Europe, moo buka moo buutee dookuu la, moo buka sari moo kaŋ dookuu la, moo buka moo fenke dookuu la. But systemo le bi jee miŋ be sari la i kaŋ, systemo le bi jee miŋ be i control la. Ite naata dookuwo la waatoo la, systemo le bi jee. I naata dookuwo la, i ye i la dookuwo ke le, fo i maŋ i la dookuwo ke. I ye dookuwo miŋ ke, moolu ɲanta i la dookuu noo je la le. Wo le citizenship. Responsible citizenship. I ye a loŋ ko i la bankoo jarita i ye miŋ na. Aduŋ ŋa moo je, na ɲiŋ, n taata boloŋ kono fanaŋ. Ɲiŋ siloo kaŋ ŋa fere, ŋa kuu doolu ke, n karanta le. Pa Modou. Pa Modou, n ka joo kuu doolu labila walla niŋ ŋa miira baake. And the amount of pollution in this country, in this country is alarming. It's alarming, yes. What are we doing about it? Ɲiŋ bee mu jaata kendeyaa ka wo le tiɲaa. Wo le ye a tinna waati wo waati n be complain na. Booroo maŋ soto. Moolu be saasaa la doroŋ, because the amount of pollution. Kayi le ko moo too be sisi la la. Moo maŋ, no control. But no fanaŋ, ŋa miŋ fanaŋ je garage to. Moto, i la, n ka a je le moo ye naa duŋ wandi koridaa kono, a ye fenke, a ye ko jee mu garage ti. A ye operate. Tuloolu be boŋ na dulaa bee to. Dulaa bee be, moto kotoo be fayi dulaa to. Niŋ wolu bee je, n ko all these are compounds of waste. What are we doing to manage all this waste? Niŋ i ye a moyi ka a fo i ye fuwaariyaa le wo noo, jaŋ maŋ ke junubu ti ka wo le fo i ye. But we have to, bari bii, okay, bii niŋ n be kaasoo miŋ na jaŋ ne, ala niŋ moo niŋ n be jiibee kaŋ. Bii, n fanaŋ be kaasoo miŋ na jaŋ ne bii wo. No, wo daa bi jee, i ye a loŋ miŋ be keeriŋ mu first, second, third le ti. Niŋ second naata doroŋ, wo ka a tara le mutu programme be. Ali ka ɲiŋ topoto jaŋ baake de. So, Lamin, ɲinnu mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko fo n se control mechanism soto, miŋ ye a loŋ ko a be n na mansakundaa, like i ye miŋ fo, wo kummaayaata baake. Dookuulaa wo dookuulaa, misaali fee jaŋ, ntolu la jaŋ, n ka target le dii, misaali fee n na reporter. N ko i ko, okay, reportoo be i bulu le, we need this report at this particular time because 12 o'clock n ɲanta news bondi la le. So your report should be finished by 11 o'clock. So i be a je la ko you should do everything ka a je ko wolu ite be dookuwo ke la because you have an assignment. But niŋ i naata ntolu jiibee misaali fee, i ka taa company to. Company miŋ ye a loŋ ko director wooro bi jee le, director woorowula. Muŋ na jaŋ company suulata director woorowula le, dulaa kiliŋo to. Director woorowula se tara jee, i maŋ director kuwo. I ka taa jee, i ye ɲininkaaroo ke, human resource director, n ka wo le ɲininkaa, i ko i ye a taamata le. I ye taa finance director, i ko i ye a taamata le. Operation director, i ko i ye a taamata le. Deputy director, i ko i ye a taamata. Directorlu bee taamata. I ye ɲiŋ doolu tu jee. Hani bii, this is a kind of duplication. Yeah, because like accountability issue le wo ti. Accountability. And also, and accountability and monitoring issue. Monitoring, muŋ ne mu ɲiŋ ti ko, we don't have regulatory bodies. Moolu ka per diemoolu taa, i buka taama. You know? Niŋ i ye a tara ko, bundaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko, there can be checks on them. You understand? Ka a je ko, are these departments delivering? Yes. Wala civil service, wala the head of civil service. Dookuu baa le be a ma. Dookuu baa le be a ma. Dookuu baa le be a ma. So politikoo, i ɲanta politikoo taa la le. They focus on the issues. The people, you know, politician naata miŋ ye a loŋ ko they are people centered. Bari president be duŋ na kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko it's very divisive. And transparency is also very important because, like I said, this vehicle policy. Because niŋ i ye a je Hamat Sanneh ko ŋa motoolu talaa, mansakunda motoo. Mansakunda motoo, niŋ i ye a jiibee saŋo muumee bee ka miŋ spend, niŋ a naata ka i dadaa, ka i borondi, because ka i londi siloo kaŋ, motoo ka a londi siloo kaŋ expensive ta le sako mansa taa miŋ maŋ ke driver taa ti. A maŋ ke, i ka a fo le mansa taa loŋ. So almost, n ka miŋ bita jee, a bi taa fo nearly 600 million. So niŋ i ko, saayiŋ ŋa wo motoolu talaa, ɲiŋ kamma la, mansakunda, bayiri m bee ŋa a loŋ ne ko kodi ti jaŋ. Yaya Jammeh ye juloolu le tu m bulu, ntolu ŋa a miira niŋ n na kodoo bee taata le, bari a ye juloo miŋ tu m bulu wo siyaata. So ntolu ɲanta miŋ ke la wo loŋ niŋ ŋa naata, ŋa a je ko ŋa problemoo le soto, because ite ye a je le daa wo daa austerity measures niŋ a be keriŋ, dookuulaa doolu be talaa la le, obviously, naturally. So bari, i ko, i ye a samba National Assembly, wolu ye a ke luwaa ti fo ka baŋ ko vehicle policy le ɲanta naa la. Motoolu be talaa la, mansakunda motoo. Niŋ wo sotota, ɲiŋ mansakunda dookuurandiŋolu, ite, i niŋ motoo te seyi la suwo kono. Motoo doo be tara la jee le, misaali fee, niŋ motoo 10 ne be ate la jaŋ. Moo wo moo niŋ a la motoo. Saayiŋ i be motoo fula tu la jee miŋ ye a loŋ ko a be ke la official vehicle ti. Niŋ ite ka taa mansa la dookuwo la i ye a samba. Bari jaŋ, niŋ i bi taa muru saŋo la i ye ɲiŋ motoo le niŋ a ye taa. Niŋ i bi taa fenkoo la i ye ɲiŋ motoo le niŋ a ye taa. So i ko ŋa motoo talaa. So bari i ye a loŋ ne ko ɲiŋ be itolu affect la le. Problem foloo, foloo, foloo bota daamiŋ, wo lemu Office of the President. Dookuulandiŋolu miŋ bi jee. Kaatu itolu ye a loŋ ne niŋ wo keta permanent secretary, wo niŋ a la director or minister, ɲinnu le be motoo soto la. Ɲiŋ to i ka motoolu maintenance miŋ na, i be wolu le taa la i ye i janjaŋ, i ye i la transport allowance olu dii i la ɲiŋ kamma la, i se bula motoolu kono i naa dookuwo la, ko Gambia diŋ toomaalu ka bula motoo kono ɲaamiŋ ka taa dookuwo la. So wo kono i naata a fo ko niŋ wo keta, i be wo kodoo miŋ dii la ɲinnu la, million 300, 300 million. I ye wo le landi aside puru miŋ be ke la wo transport allowance o niŋ kuu doolu ti. Doolu ye taa agriculture, doolu ye taa jaŋ, doolu ye taa jaŋ. Bari ɲiŋ kuwo faŋo bee nene ke la, ministry, Hamat Sanneh na ministry ɲiŋ niŋ ɲiŋ department olu bee siita le ka i ɲininkaa niŋ a naata motoo la, muŋ ne mu itolu la suuloo ti motoo bala. I ye i la wo suula kuwolu fo, i ye motoolu estimate, department, ite be motoo jelu le soto la. Bari niŋ i ye moo dantaŋ affect, Office of the President, i ye a block. I ye a block. Saayiŋ tuma la miŋ na i ye a block daamiŋ, vehicle policy maŋ taama. Now ɲininkaaroo be daamiŋ, wo million 300 i ye miŋ landi pour transport allowance, i ye wo landi ɲiŋ ne kamma pour niŋ vehicle policy taamata. Saayiŋ vehicle policy maŋ naa taama, wo million 300 ale. Accountability issue. Accountability. I ye a je, i ye a loŋ wo le ye a tinna, we should have a government which is transparent and open. Yeah, transparent and open. There was a time we call every 3 months le baŋ, press release, State House ka naa ka moolu update on issues. Is that still going on? Well, it's going on, yes. It's all going on. Are these, you know, issues laid out? No, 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 no. Because what would happen? Yeah. What would happen? The press secretary will come and she will not be equipped. Yeah. Niŋ i ye a ɲininkaa miŋ na ko n te wo jaabi noo la foloo. Yeah. We have to. And the government spokesperson is there, and this is a duplication, because Gambia, we have two spokespersons, miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta diyaamu la. Yeah. Walla ɲinnulu maŋ ɲaŋ na i foɲondiŋ na. President Barrow maŋ ɲaŋ na ɲiŋ, ate faŋo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ diyaamu baake la. But a la ɲiŋ spokesperson, you have the government spokesperson. Niŋ government be any project implement la, then the government spokesperson is there. Niŋ kuu miŋ ye a loŋ ko a controversial ta, the government spokesperson is there. But niŋ a naata State House fanaŋ na, Office of the President, they also have a spokesperson and a media team. Pa Modou, wo le na ɲiŋ media kumata, doobaalu bataata, Pa Modou. Doobaalu bataata. All these excesses, miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka reduce. Puru ɲiŋ kamma la, naamoolu minnu ka joo, n si i taa noo ŋa i dundi yiriwaa kuwo to. Bari niŋ kuwolu tara, niŋ kuwolu fanaŋ bee taa wo, ŋa dama, because i ye a jiibee, Pa Modou, niŋ n na tax system o, niŋ ŋa a make it, when we make it so effective, ŋa a je ko a la collection ɲaa ɲiŋ, ŋa a address, a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a collect, a ye taa to the right place. Haa, a ye trickle down. Ɲiŋ juloolu doolu fanaŋ, we don't need them. A jiibee. Kodoo miŋ ka collect, ɲiŋ kodoo, a jiibee. Kodoo miŋ ka announce ko ɲiŋ kodoo be kafuta ɲoo ma Gambia bankoo kaŋ. A siyaata baake le. So ntelu ka taa naamoo dammaŋ ne, niŋ ŋa ɲiŋ naamoo koto kole ka ɲaama. Aduŋ maŋ suuɲaa le ke. Walla ɲiŋ, wo na naamoo dammaŋ dammaŋ wo ɲiŋ bankoo bondi. Ka i bambandi rek, GRA, November karoo kono, ka bo January ka taa November, i ye tax miŋ collect Gambia diŋolu bulu, a taata fo billion 8. Ite, wo le ite maŋ a fo la programme o kono jaŋ. I ko Brikama dammaŋ, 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 dammaŋ. Area council. I ko Brikama dammaŋ, dammaŋ. And you were only talking about banks. Banks, haa. I ko bankolu miŋ be jaŋ. Wo niŋ ɲiŋ doolu maŋ meŋ, i maŋ feŋ koteŋ fo de. I ko bankoo miŋ be, i maŋ a fo ko bankoo miŋ be West Coast. Hani de, Brikama dammaŋ. I ko Brikama dammaŋ, dammaŋ. Wo le miŋ i ye a bee yitandi moo la kene. Haa, wo taata fo two point something million. Haa. Pa Modou, n ka tuluŋ ɲoo la. No, tuluŋ ɲoo le be keeriŋ. Anduŋ n maŋ ɲaŋ na ka tuluŋ ɲoo. Because hani n ka tuluŋ ɲoo la. Because hani kabi this checks and balances still a maŋ soto. A maŋ tara naa kaŋ. Wo le ɲanta in place of the institution that ŋa build. And then we start asking. We hold our government officials accountable. Accountable. Wo doroŋ no. And the citizens ɲoolu fanalu, they have to have their say. And then ɲiŋ radio naata wo le la, ka moolu kalamutandi, ɲiŋ fa, n si a fo ka ɲoo hakkiloo landi. Ka ɲoo, because kuwo doo be jee, moo doo ka naa jee ka diyaamu, wolu le hakkiloo warata, nte de, a di defaŋ. I hakkiloo warata ɲaameŋ de, bari moolu be jee miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah. Niŋ ŋa wolu doolu moyi diyaamuta, nte ka ɲina doolu la. So, ɲiŋ ne mu kuwo kono, bari fansi, n na bankoo, aniŋ banku, mansakundaa ɲanta ke la, i ɲanta kiiliyaa la. I ɲanta kiiliyaa la ɲaadii le, di bankoo ɲiŋ, n si banku diŋolu, n si i ɲaa fita noo ɲaadii in many ways. I la soto faŋo, wo le mu ɲiŋ ne ko i la naamoo, i ka naamoo miŋ joo. Wo ɲanta ke la ɲaadii le, wolu manage ɲaamiŋ de. N na resource ɲoolu, i be manage ɲaadii le. Feŋ wo feŋ niŋ a tara ko ɲiŋ bankoo be a sign na. Feŋ wo feŋ ɲiŋ bankoo niŋ a tara ko i be duŋ na kuwo to, both nationally or internationally. N na treaties ɲoolu, everything. A ɲanta ke la, i be nuuma, ɲanta nuuma la ko Gambia diŋolu, their interest, yo serve. Voilà. Wala ko ɲiŋ bankoo n si n faŋ soto noo. Aduŋ fanaŋ n si laa n na kuwolu la ka a je ko n fanaŋ ɲiŋ bankoo, we can make it great. Aniŋ niŋ i naata a jiibee ŋa juloo donto, ŋa dontoroo ke fo n tambita dontoroo hapoo la. So saayiŋ ŋa muŋ ne ke, n taata America, company doo bi jee ka a fo miŋ ye ko, a fele ɲiŋ company bota n kono, company doo fele, i ka a fo miŋ ye Potomac. Potomac Club. I ye a loŋ wolu mu lobbyist le ti, Yaya Jammeh ka wo le ke nuŋ jaŋ sembali investment o bee la. A ye taa kodoo bee cika, a ye a dii ɲinnu la. A ko puru wolu ye ate ɲiiɲandi duniyaa moolu ye. I ye a loŋ ŋa wolu je jaŋ, the PR firm. I namna moo joo la. I namna moo joo la puru a ye i ɲiiɲandi bantalankoolu ye. Ɲiiɲa i la moolu ye, i la moolu wolu ye i la ɲiiɲaaroo wo le kummaata bantalankoolu ye. Wallahi. I faŋolu ko ɲaadii, i kana suu kono ɲinoo, wura kono ɲinoo baluu, i ye suu kono ɲinoo faa. It's true. So ite la moolu, i maŋ wolu ɲaaɲini noo puru ɲiŋ kamma la i ye ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i si ŋaaɲaa noo i la bankoo la. Bari i lafita ka taa PR firmolu joo banta, puru wolu ka ite la image kuu, muŋ na wo nteŋ faŋ neenee ti. Yoo, niŋ i naata a jiibee misaali fee, Gambia jaŋ, karannaa siyaata Gambia jaŋ ne, economistolu siyaata Gambia jaŋ ne. President Barrow faŋo ye a fo n ye ko a la central bank governor, i ye wo le ke governor of the year ti. So walla wolu bee si yaamaroo ke noo le. Bari i ye wolu bee tu jee Lamin Lee-ñolu. Lamin Lee-ñolu, wolu mu expert baalu le ti on finance. So i ye wolu bee tu jee, i ye taa ɲiŋ firm taa, komi Yaya Jammeh dalita miŋ na. Now this firm, i ko ɲiŋ ne be i maakoyi la ka i advise, IMF la kodoo niŋ World Bank la kodoo, juloolu miŋ be i la niŋ wo kodoolu, i be wo manage la noo ɲaadii le. Moolu minnu ye a loŋ ko i be America, i maŋ a loŋ Busumbala be daamiŋ, horotondiŋolu miŋ be Busumbala, i maŋ a loŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i be America, niŋ i taata Kuntiŋ, ali la wo bantaŋolu koto, itelu maŋ a loŋ wolu be ɲaamiŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ America, i ka i laa buŋolu miŋ kono aniŋ ntolu taa, wolu be advice ɲaadii le dii la? Moolu miŋ si advice dii noo, financial advice, wolu be ke la jaŋ moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye ntolu loŋ. Bari wolu fanaŋ be ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye i la dookuwo horoma ko moolu miŋ be ko manjaŋ ɲolu siifaa la. minnu ye a loŋ ko i silata Ala la, anduŋ they can deal with the money, anduŋ they will not be tempted by money. So i ko ɲinnu be i maakoyi la ka i advice, especially i ye a loŋ, i maŋ a je n taata Wikipedia ŋa ɲiŋ jiibee ko the Paris Club is an informal group of creditor nations whose objective is to find workable solution to payment problem faced by debtor nations. The Paris Club has 19 permanent members, including most of the Western European and Scandinavian nations, the United States of America, the United Kingdom, and Japan. Where is Africa in the Paris Club? Nte ke, Pa Modou, a be ɲaamiŋ, a be ɲaamiŋ, duniyaa be ɲaamiŋ. Niŋ i ye duniyaa la global governance jiibee, and if you look at the system be ɲaamiŋ. Tubaaboolu, i be kuu wo kuu to niŋ Afrika, i lafita Afrika kunaa muna le. Aduŋ i lafita Afrika mara la le na fannaa bee to. Haa. Yoo, ntelu fanaŋ si muŋ ne ke noo, ŋa laa n faŋ na. Ŋa laa n faŋ na. Self confidence. Haa, n be laa la n faŋ na ɲaadii le? N fanaŋ si a loŋ ko Ala maŋ ntolu bala. Bari niŋ ŋa n faŋ bula, with all our resources, with all our endowment, n ko haa, niŋ ntelu maŋ, niŋ n maŋ a fo komi tubaaboolu ka a fo ɲaamiŋ, niŋ n maŋ a ke tubaaboolu ka a ke ɲaamiŋ, ntolu ka a miira ko n maŋ kummaayaa. Bari ntolu faŋolu, we have our own way of, ntelu fanaŋ si n na development o ɲiŋ, n si a define noo le. N si a ke noo in our own way. Pa Modou, ɲiŋ ka ɲiŋ siifaalu je. Ɲiŋ ne ye a tinna ko n te taa noo. Ɲiŋ siifaalu loŋ, because feŋ wo feŋ, niŋ a tara ko a ɲanta ke la mara kaŋo ti, a buka bo Afrika. A buka bo, a bo la ɲiŋ ne, a ye ntolu kaŋ. A ye ntolu yaa, i ye a fo n ye, hani n na feŋo faŋ, n taata kodoo miŋ donto, Gambiyankoolu tooyaa la, minnu ye a loŋ ko i be santoolu to, minnu ye a loŋ ko ndeysaan, wolu rajoo faŋ buka futa wolu yaa. Doolu bi jee, televisionoo faŋ buka futa wolu yaa. N ŋa taa ɲiŋ moolu la naŋ Amerika, wolu la kodoo n taata miŋ doŋ, ko wolu ye n na yaamari. N be wo kodoo ke la ɲaadii? Jee mu dulaa. I ye Manjaŋ fo de, i ye Manjaŋ fo. Ɲiŋ banku, Gambia banku. Wi, saayiŋ n ɲanta kuwolu be ke la ɲaamiŋ, ŋa ɲoo kusonsoŋ. Ŋa ɲoo kusonsoŋ de. Because muŋ ne ka ŋa ɲoo kusonsoŋ? We can accept. A kana daŋ, a kana ke tamee sankelewo faŋo ti de, tamee munkoo. Haa. Ka ɲoo kusonsoŋ. No, because muŋ ne keta, Pa Modou, we deserve more. Definitely. Gambia, we deserve more. After 53 years. Because muŋ ne keta, ŋa ko, i ka a miira fo moo kendoo kuwo le be Gambia baŋ. Niŋ n ko moo kendoo kuwo, ka londoo soto is one thing. One thing. But i la track record, wo fanaŋ kummaayaata le baake. Wo lemu tooɲaa. I ye muŋ ne fo, i ye muŋ ne ke. Ite duŋ fanaŋ, niŋ moo ye track record jiibee, ite si fo, nte be sulaata moo siifaa le ko ka n ɲaafita, ka n bondi. Ka n bondi kuu kono. Kaatu ntolu mu moo le ti miŋ si ntolu bondi noo. Bari i la ɲiŋ londoo bee, silaŋ ite ka miŋ ne ke, atolu, ali, you have your own elites. Everything, i be feŋ feŋ sign na, i buka moolu la, i buka doolu bankoo moolu la interest. Ite, atolu la wo club o ɲiŋ, ali la wo elites olu ɲiŋ, atolu be fit into that. Ɲiŋ ne ye a saabu itolu doroŋ keta bumbaa loolaalu ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ i maŋ tara seeliŋ tubaaboo. Exactly. Aduŋ ɲiŋ jaŋ, jaŋ, nte ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ bankoo a faleŋ ne. A faleŋ ne for the better. Because moolu miŋ ye a loŋ ko i be a kaŋ na, the young people, ɲiŋ awareness miŋ be keeriŋ, continue with that. Because ɲiŋ bankoo nte a accept la koteke, moolu ye naa from nowhere, i ye a fo i be n mara la ɲaamiŋ ɲaamiŋ ye a loŋ ko i be n tu la fukaariyaa le kono, i be n tu la dooyaa le kono, i be n tu la ŋaayiboo le kono, i be n tu la maloo le kono, i be n tu la kuu jamaa le kono. A te ke la. Because we deserve more. Wo lemu tooɲaa ti. Moolu le faata ɲiŋ bankuŋo ye. Yeloo le bonta ɲiŋ bankuŋo ye. Niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye miiroo ke saayiŋ, moolu bi jee, i hani kabi i ka i faŋ ɲinandi wo le la. Wo lemu tooɲaa ti. Because a maŋ ke ko i ɲinata de. I ka i faŋ ne ɲinandi. I ye a loŋ. Niŋ siinoo ye i muta, aniŋ niŋ i ye siinoo muta, i buka ke noo kiliŋo ti. Pa Modou, be keeriŋ. Lamin Batuka, ɲiŋ taa fanaŋ ye a daa bula kacaa to tariyaa ɲaama. Assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Yoo, i too diimaa daadi, i be kumandoo la muntoo le? Nte, Ibrahima Khalil Yaya Cissé, m bota CRD le, CRD North. CRD North, bari i be muntoo le ɲiŋ temboo? Yoo, bisimila programme kono. Luwolu m be try la, m buka ke noo, bari Ala faŋo le ye n maakoyi. Wo lemu tooɲaa ti, moo kende. Pa Modou, n lafita diyaamu la, m badiŋmaa le be i fee jee, Konaté, bari a maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ de, i badiŋ no. Bari i be ɲaadii? M badiŋmaa Alhaji Kaba, ate, a niŋ ate kotoo maa le ka taa ɲoo la, Jato, Jato. Jato. Ah, ok, ok, ok. Haa, baraka, baraka. Saayiŋ banaŋ bariŋ keta de. Ah, wo lemu tooɲaa. Hani. N lafita diyaamu la Touré la, Sonke, Suntu Touré. Bari bii m maŋ tara wo programme kono baake. Bii a maŋ tara wo kono, bari because m maŋ lafi wo ye kana na, because Suntu Touré ye maakoyiroo meŋ ke. Haa. N lafita doo fo la wo le to rek. Ok, n si i bula doroŋ miniti 2 ye wo fo, bari n maŋ tara wo programme. Yoo. Ok, bisimilla. Biriŋ n be Faatunta Gacoo, biriŋ n balanta moolu ɲaato le. Suntu Tuure le mu moo ti, meŋ ye a loŋ somandaa wo somandaa, a ka nte la motoo le sarse jiyo aniŋ a doomaa Usman Tuure. Somandaa wo somandaa, nte wulita Faatu ɲaa wo ɲaa, Tuure be duwaa ke la dulaa la. N bota wo to, n naata, n be bo la naŋ, n taata Toola wo siloo fo n muruta naŋ. Suntu Tuure do komentoo bendundiroo to fanaŋ, ŋa doo loŋ wo fanaŋ to. N be naata Congrès la Basse. Busimbala constituency, motoo meŋ bee taata Basse, Suntu Tuure le ye i joo. Tallinding, Fatoumata Jawara constituency to, motoo meŋ bee taata jee, Suntu le ye i joo, n buloo le taata kotoo kamma. Wo le ye a tinna biriŋ wolu maŋ duŋ noo, niyo kuyaata, niyo kuyaata, niyo kuyaata. Wo le mu tooɲaa ti, bari moolu ye a kila le, bisimilla, a beteyaata, ate bota jee le. N maŋ tara wo kono, bari fanaŋ, n buka moo barandi, n si a bula a ye a taa fo, wo le mu Suntu la kuwo ti. Lamin Batu, ŋa moo taŋ, n si labaŋ ɲiŋ kacaa doo la. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hello, assalamu alaikum, Pa Modou. Wa alaikum salam. I too diimaa, aniŋ i be kumandiroo la muntoo? N too mu Alpha le ti, Alpha Jobe from Keneba. From Keneba, i be muntoo le saayiŋ? Yeah, Kiyan Keneba. I be n kumandi kaŋ muntoo le ɲiŋ temboo to? Yeah, saayiŋ teŋ n be kumandi kaŋ Keneba le. I be Keneba le teŋ, bisimilla i programme to. Yeah, comme i la programme a diyaata n ye baake. Alhamdulillah. Yeah, I have been looking for a ways to get in touch with you, but I couldn't. Ndeysaan, wo le mu tooɲaa ti. Haa, bii le n naata ka lucky ka i la number soto at the school. Yeah, comme ko i ka meŋ fo jaŋ, it's just yesterday I started listening to your program. Haa. But I am so impressed about it. Thank you so much. Because i ka ɲiŋ problem meŋ je teŋ Gambia, ntolu we have one problem. Wo le mu ko, we make our workplaces as our restrooms. Gambiyanoo ye i la officeolu ke dahaa dulaa ti, dookuu dulaa ye wo ke dahaa dulaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Haa, moolu bee la kodoo ye taa ye wo bee dundi moto kiliŋo wanto buŋ kiliŋo to. The tax paid by average Gambians. Average Gambians live on less than $1 a day. Wo le mu tooɲaa ti. So how can you, you know, spend a amount of costing amount of money like $1 million or $2 million on just one car? And what are you going to use that car for? Billahi, billahi. I think what is important for you just to reach at your workplace. And another thing I heard you of mentioning about, you know, the Gambia government signed an agreement with one of these, you know, European companies for the fishing in our rivers. It's very wrong. Wo le mu tooɲaa ti. Because ntolu le taa mu ɲee le ti. So if I were to advise them, what I was going to tell them is, ɲiŋ ɲewo i ka meŋ bondi jee, i ka a samba tubaaboo, niŋ i taata jee, you know, i ye a process, i ye a murundi moolu kaŋ, i ka ɲee kiliŋ waati moolu ma 25. Wo le mu Lamin i be meŋ fo. Why not we try by all means, you know, we have here a factory that will be producing these kind of sardines. Wo le mu tooɲaa ti. I think that will reward us more benefit. Wo le mu tooɲaa ti, moo kende. And away from that, from the rice that we are importing in the Gambia, in a year is how much? A siyaata. Yahya Jammeh taata a ye tractor naati jaŋ meŋ ye a loŋ ko I don't know how many hundreds of tractors. Wo tractor ye moolu nafaa jaŋ muŋ ne la? Huh? I am an SES teacher, you understand? Okay. The Gambia starting from Kuntaur towards the end of the Gambia is fresh water. Haa. And sapo be jee le, sapo. Haa de. That area, m maŋ a fo ko a si Gambia bee baluu noo for the whole year. Yes. But if taken care of, 40 or 60% of the rice that we need locally, locally, can come from that area. Indeed. Wo le mu tooɲaa ti. So why is it that the Gambian government is turning a blind eye to that? Jee de, jee kummaayaata baake. And plus the products that they are importing into our country. Yes. Taa marché to, hani ɲiŋ fulaasoolu saŋ, fulaasoolu i ka a fo i ye boori kesoolu le be jee. Boori kesoolu be jee meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo frigo use for some time, you know, a si affect noo. I ka wo le fo. Bataye soolu is the same thing. Meŋ ye a loŋ ko a si breast cancer dii noo to our female generation. Hey. So what is wrong with us now? Ndeysaan, nte n faŋo te a dadaa la. Where is the Gambian government? Where is ECOWAS? Where is the African Union? So what is wrong with us? Gambians, let us change our attitudes. Wo le mu tooɲaa ti. Let us change our attitudes. We are the only one who can change this country. Moo kende. You understand me? Ŋa understand. So no one will come here and change this country for us. Wo le mu tooɲaa ti. Another thing is accountability is very important. Moolu bee la kotoo ye a ke i faŋ suntaa le ti. Moolu bee la kotoo ye a ke i faŋ suntaa le ti. Moo bee taa. Niŋ mu Barrow ti, i ye a loŋ n be meŋ ke la. I be muŋ ne ke la? N be palaasoo dii la, n be a fo la, a fele, kotoo fele. Niŋ i ye a domo rek, n be i kuŋo faa la le, n be i faa la le. Chairman moo, a ye wo le ke to China. Bii Chinese olu fele, wolu le ka m maakoyi. Yoo, saayiŋ Chinese olu jiibee bii. Haa, i sobeyaata. So, what is wrong with us? So please let's change our attitude, huh? Wo le mu tooɲaa ti, baraka baake, thank you. Radio station guy, thank you so much. I'm so happy about it, man. Thank you so much, thank you so much. A baraka, a baraka. Lamin, Kiyankoolu ka politikoo loŋ ne, bisimilla. Bari Pamadu, Chinese olu fanaŋ maŋ tara, niŋ i ye a, niŋ i ko maakoyiroo, a maŋ ke ko ka maakoyi. Lafa naa la jee. China. Lafa naa la jee. Ɲanta China fanaŋ, ɲanta scrutinize la. Haa, because i ye a loŋ China be capitalize kaŋ miŋ kaŋ. Haa. N na mansakeelu buka IMF la conditionolu taa, i ka bori China le. Haa. China duŋ ka a ɲapi i bulu le, niŋ a meeta i ye n kunuŋ. China ka meŋ ke fanaŋ. I la moolu, i ka wolu le naati naŋ i fee. Haa. I niŋ wolu le ka dookuu. I niŋ wolu le ka dookuu. I be ke la kulloo fo moolu ye. Haa. I ka moolu le, i be ke la baŋ, fanko be yiriwaa ke kaŋ daa, i be ke train. N ye i muta ɲaa ite wo fo la ɲaa de. Aduŋ muŋ ne fanaŋ ka naa ke? Haa. N na bankoo la neema feŋolu. I ka wolu le taa. I ka wolu le fanaŋ samba. Haa. N na wuloolu kono, n na alhawa, n na kuu jamaa kono. Kuu jamaa le kono, because wolu le ka ke conditional ti. Hey. I si n na alhawa tiɲaa, kuwolu tiɲaa, bayiri a be ke kaŋ dulaa jamaa. Ŋa kuu doo faŋ, n be duŋ feŋ ne kaŋ. Comme ŋa a moyi ko fo saayiŋ Afrika la ecosystem o kono. Haa. Moolu ka naa le ka feŋolu maabo n na ecosystem o kono. Haa. I ka naa alhawa kono, i ka feŋolu maabo jee. I ka feŋolu maabo n na alhawa kono, ntolu ŋa ɲaa. Haa. Wala, these are things, you know, because n be suulariŋ i la kodoolu la. N ko Chinese olu niŋ ntolu maŋ deŋ, even colonization o kono. De, Afrika la kuwo, de sa, ala ko, a ye m bata, i ye feŋ feŋ je a naata jaŋ. Wala n ko, wala fo ŋa laa n faŋ na. Fo ŋa laa n faŋ na de. N na denfandoo, fenke ka miŋ fo, Ibrahima Suuleŋ ka miŋ fo. Haa. Denfandoo, wala n na independent. Wala, haa, haa, wala n na faŋ soto. Banta. Aduŋ fo ŋa n konoo fandi. Haa. N konoo kumaandi. Haa. Ŋa tara n buuɲaa kono. Haa. N taa mu miŋ ti, miŋ mu ntolu ti, ŋa ŋaɲa a la. Wo le mu tooɲaa ti. Because niŋ moo ŋaɲa a la, wo le ka a tinna moo kana ke suuɲaa, ke hakkiloo suuɲaa i bulu, haa, a ka i la miiraloo faliŋ. A ka i la miiraloo faliŋ. Haa. Haa. Because a ko miŋ ne ka, a ka i ɲaatilindi muŋ ne la, a ka i ɲaatilindi feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko, niŋ ite ka i sisi faa la, a tara ko i la dooyaa doroŋ ne be jee. Lamin, doo fele a be line o to, n batu ŋa wo fanaŋ jiibee. Salaamu aleykum. Hello, salaam. Aleykum salaam. Bamadu. Too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo la. N baara, n baara. Moo kene. Mu Lamin, Lamin. Lamin. Lamin, n be kumandiroo la Esewu. Esewu, bisimilla Lamin. Haa. Bisimilla. Voilà, n ko. Turuwaalu ko. Haa. A ko kunuŋ tambi tambi i to, siniŋ mu fooroo le ti. Siniŋ mu fooroo le ti. Haa. Kunuŋ tambi tambi i to, n be bii to. Siniŋ mu fooroo le ti. Kunuŋ mu, siniŋ. Haa. Siniŋ. Siniŋ. Wo mu fooroo le ti. Wo mu fooroo le ti de, kaatu a maŋ naa foloo. Wo mu fooroo le ti de, bamo. Haa, niŋ wo soto ka a fo i ye yaa. Ala wo faa ye. Kunuŋ tambi tambi bii to, siniŋ mu fooroo le ti. A baraka baake n baadiŋ. Ok, a baraka baake. Lamin, a ye muŋ ne miiri wo to? I ye a je n be ka meŋ fo. A ko kunuŋ, bii, aniŋ saama. A ko kunuŋ tambita n be miŋ ne. Saama i ye miŋ ke bii, n be wo le fo la de. Wo le de. Ok. Radio talaa domandiŋ, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Yoo, i too? Kacume, bisimilla Ibrahima. Amadu, kuwo semboo warata. A semboo warata de. Nte wo ŋa doolu moyi n bara. Je. Amadu, ali ko Gambia maŋ Dakaaru moo la siyaasi. Wala, ay de, n maŋ Dakaaru sii ko, Gambia bee, kabiriŋ Kartong fo Koyina. N maŋ, nte i programme kono ka diyaamu, ŋa Dakaaru moolu woro le, ŋa application woro le, miŋ be jee. Dakaaru le wata Gambia bee. Maŋ feŋ sii, fo a maŋ nafaa soto faŋ ye. Wallahi, wallahi, wallahi. Government policy loŋ problème o ti. Haa. Baayi, ŋa a miira last time, ŋa a moyi faŋ la, niŋ motoo panta maybe, metoo la rek. Haa. Wo ka saŋ 500 le la, maybe 1000 dollars. Haa. You go sign 5000 dollars. Haa, or 10,000. Oh, 10,000 dalasi to that brake pads le. Balafantayaa baa. Baa, wo tambita balafantayaa baa, wo mu ŋaniyo jawuyaa. Anduŋ miŋ faŋ ka wo approve, wo ye a loŋ ne ko wo buka saŋ wo la. Bari wo fanaŋ be buusundaŋo le soto la de. Haa, ite le be dendiŋ a la, suŋ suŋ doolu. Baa, wolu bee ka naa kandi kotoke, n na kodoo ka tara dundi la, report buka naa. Wallahi, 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 no report. Department, baa, ite la taxi driver wa, noo ka taa dookuwo la luŋ wo luŋ, baa, ka naa werse buka naa, baa, i fanaŋ motoo be loo la. Motoo be loo la, wo le mu tooɲaa ti. Muŋ ne ye a tinna government niŋ private olu ka motoolu saŋ ɲoo la, government la motoo ka gaare, wolu niŋ la motoolu jiibee ka tara kutayaariŋ? Wallahi, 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 wallahi. Government ka naa maintenance kunna, wolu buka wo joo. Wallahi, wallahi, n na kodoo bee ka taa maintenance. N be ŋa kumandiroo ke siyaandi, nte ŋa maanoo tutu le fo m bulu konondiŋ niŋ maanoo muniyaa. Bari Gambia mansakundaa maŋ lafi ŋa baluu, i ka meŋ soto, i ka meŋ import naŋ, i ka meŋ soto wo koditiyolu bulu, aniŋ wo business maanoolu. Government ɲaa be looriŋ wo le kaŋ daŋ ka taa. Oh, ok. Lamin, radio dookuwo waatoo, do waatoo fanaŋ bi taa, bari bii kacaa diyaata de koolaa jamaa taa la. Lamin, programoo la labaŋ dulaa, bayiri programoo be diyaariŋ baake, bari ŋa a miira m be part 2 soto la ɲiŋ na. Because m be lafi la le ŋa ite samba naŋ jaŋ, ŋa Pata samba naŋ jaŋ, ŋa Malick Jeng fanaŋ samba naŋ jaŋ, wolu dulaa be duu la baake. Yoo, bari Lamin, i faamata Gambia jaŋ baake. I naata tuma la miŋ na, ŋa ɲiŋ loŋ ko, fo i be ite le kulli la baŋ, bari n nene maŋ faa kulli wo boyi. Kaatu niŋ ŋa a moyi announcement o to ko i be faa le kulli. N ko faa kulli o. Diŋo miŋ ka faa kulli, n nene maŋ wo moyi. I ka a fo le i be faa le kidimanda, bari ite le naata diŋ kulli o la. Lamin, diŋolu siyaata. Lamin, a fo n ye ɲiŋ kulliyo be ke la ɲaadii. Bari dindiŋo niŋ i be a kulli la, niŋ dindiŋ fula loŋ, i ka saajii fula le faa. I don't agree with that terminology. Dindiŋ wo dindiŋ niŋ a la taamiisoo loŋ. Yeah. Bari ɲiŋ doo de. Niŋ i ye a je, a jiibee, niŋ i ye a je ko niŋ, i ye a loŋ niŋ i ye ɲamboo ke a bandi. Bari niŋ i ye a je i be kulliyo ke la, ɲamboo la taamiisi faabaliyaa. Wo le duŋ kulliyo. No, Bamuna, a be ɲaameŋ doroŋ, nte mu moo le ti. Bisimila, bisimila, bisimila. I ye a loŋ nte ka lafi miŋ na. Miŋ be m bulu, n na yaa to, a kummaayaata baake. Wo le mu tooɲaa ti. I maŋ naa kenseŋ. Daliiloolu le be i la. Haa. Ŋa miŋ tari, ŋa miŋ mu ntolu ti, aniŋ ŋa i kummaayandi, ŋa i muta, ŋa i muɲa. Because niŋ moo ke, ntelu ka moo doolu le copy. Haa. Miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke ntolu ti. Haa. I ye a loŋ m be ɲiŋ collectivism, Africa is very collective. But Gambia. Anduŋ Lamin, niŋ i ye moo copy, miŋ maŋ ke ite ti, i niŋ bataa loŋ. A bataa. So ɲiŋ, ŋa ɲiŋ tara n na alifaalu le la, cosaani kuwo le mu ɲiŋ ti, aada kuwo le mu ɲiŋ ti. Anduŋ muŋ ne mu hadamayaa fanaŋ ne mu. Muŋ ne mu hadamayaa ti? Hakilimaayaa. Hakilimaayaa. Hakiloo, niŋ moo ye buuɲa, i fanaŋ ye a buuɲa. Wo lemu. Ɲiŋ moolu, minnu ye nte muta faa ti, doolu bi jee wolu si nte wuluu noo le. Buuɲaa moo le ka moo buuɲaa. Haa, niŋ i maŋ ke buuɲaa moo ti, i buka moo buuɲaa. So bii, hani a tara nte mu muŋ ne ke ɲiŋ kuwo kono, n dasata le. Moo miŋ foloota a ye buuɲaa. Hani a tara ite maarii naata muŋ ne ke koteke, ite maarii ite wo soto noo la. Wo lemu tooɲaa ti. So niŋ kendeyaa loŋ, wolu maarii le kendeyaata ite ti. Niŋ soobeyaa loŋ, wolu maarii soobeyaata ite ti. Niŋ ŋaniya seneyaa loŋ, wolu maarii, wolu ŋaniya seneyaata ite ti. Anduŋ wolu le maarii fanaŋ beteyaata ite ma. So nte, n naata le ka buuɲaa murundi. Ka buuɲaa murundi. Ka a fo i ye ko, a baraka, ka duwaa ɲoo ye. Ka yamfa ɲoo ye. Bari ka ɲaatiliŋ muŋ ne ma, muŋ ne nte niŋ i bee kafu ɲoo ma, m bee mu Gambia diŋolu le ti. Gambia diŋolu le ti. Ŋa miiroo ke, ŋa duwaa warandi, ŋa ɲoo suusundi, ŋa ɲoo nuumayandi, Gambia dookuwo. Haa. N si muŋ ne ke noo, wo le ye a tinna ŋa fundraising ke jee. Puru ɲiŋ kamma la, i fanaŋ si domandiŋ kafu noo ɲoo ma, i ye a dundi i la yiriwaa kuwo. I la yiriwaa kuwo to. Haa. Puru ɲiŋ kamma la ko buuɲaa ye naa ke, bari wo soo moo fanaŋ si feŋ ɲini i ye, ŋa a dii i la ka fo wala la, miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ si naa jiibee ko, ok, m fanaŋ lafita kuu doo le address la n na community kono, ŋa continue. Lamin, ɲiŋ luŋo, ŋa a loŋ ko sibitoo loŋ. Sibitoo loŋ. Ɲiŋ luŋo be ke la ɲaadii le? Ɲiŋ luŋo be ke la ɲaamiŋ. Kabiriŋ somandaa 8, ka taa fo 10 o'clock. Jee, kabiriŋ 8 fo 10. Wo mu daasamoo le ti. Moolu ye kafu naŋ, moolu lafita moolu ye naa, moolu ye kafu naŋ, moolu ye naa, ka naa, because ɲiŋ kuwo be ke la wo tembo le. 10 o'clock. Kori kiyaŋ supa kanja bi jee, kiyaŋ. Bayiri saayiŋ supa kanja doo le bota ka a fo a ye le kiyaŋ. I ye a loŋ, I ye a loŋ, national, i ka a fo ɲaadii le, plat national, national menu. Sénégal la national menu mu ceebu jeŋ Penda Mbaye le ti. Yoo, ntolu la national menu, ŋa leetaroo kii President Barrow ye le, pour n si a ke supa kanja kiyaŋ ti. Bari n kunti mano, Famudu. Ite i maŋ a tu kiyankoo le, i maŋ a tu Badibunkoo le, i maŋ a tu jumaa le, bari Jaarankoo le. Ite you are universal man. Ayi, Badibunkoo, niŋ n maŋ kodi, ite kodi kuwo dammaa, niŋ n maŋ kodi kuwo maa, i daa ti jee. Bari niŋ luŋ wo luŋ ŋa kodi kuwo maa doroŋ, Badibunkoo daa bi jee. Bari i daa haatata de, i daa haatata de. Ite, bari ŋa miŋ fo ali ye. Famudu, ŋa kuu fanaŋ jiijaa. Bari n kontaanita, Brikamankolu be a kata kaŋ baake. No, Brikama. Because n naata jaŋ, n ka a je moolu buloo ka naa, i ka jiyolu dii ali la, i ka ataayaa daa naŋ ne, i be ali topatoo kaŋ. Brikama le be, i be ali appreciate kaŋ, i be dookuwo meŋ na. Hardly a day goes by, moo maŋ naa jaŋ a ye feŋ tu ali bulu jaŋ. Kono batoo kummaayaata hadamadiŋo bala le. Bayiri n niŋ keebaa doo be diyaamoo la. A ko Ala ye suufoolu bee dadaa, a ye konoo manandi a tu a faŋ bulu, konoo buka maamaŋ. A ko ɲaa be kibiri la, a be a fo la a ye ko a jiibee n ka ɲiŋ kulooroolu miŋ je, konoo kumboota. A ko daa be a fo la a ye ko a jiibee n ŋa ɲiŋ miŋ nene, konoo kumboota. Buloo fanaŋ, suufoolu bee ti bee taa fo la. A ko konoo complainta. A ko bari Ala naata a fo konoo ye ko ɲinnu miŋ bee be diyaamoo la, i bee mu i la joŋolu le ti. Haa, i maŋ a je bii, buloo ka dookuwo ke ka a dii konoo la. I ye a loŋ n lafita miŋ. Siŋo ka dookuwo ke ka a dii konoo la. I ye a loŋ n be miŋ yamaroo tu la i bulu. I ye a loŋ miŋ tu la i bulu. I la jaŋ, i la komo jaŋ. A ye ke, i ko i be a ke la recording, bari nte lafita miŋ na. Haa. Niŋ a tara n si a soto. Haa. La ɲiniŋ i ye a ke training program, i ka training program ke. Wo lemu tooɲaa. I ka course ɲolu kono. Because meŋ ke na, i ka ɲiŋ hikima miŋ fo teŋ, moolu ɲanta ɲiŋ karaŋ na baake le. Wo lemu tooɲaa. I ye a loŋ ɲiŋ mu philosophy le ti. Philosophy. Miŋ ye a loŋ ko, hani kabiriŋ ntolu ka kaŋ fo le, bari waatoo bi jee ɲiŋ kummaata le bari ŋa ɲiŋ hikima doolu soto. Pour ka moolu, sako fondinkewolu. Ka moolu, haa. Sako moolu miŋ ye a loŋ ko diyaamulaalu, i hina ye coach. Haa. I ye coach diyaamulaa. Wo fanaŋ mu ke la kuu le miŋ ye a loŋ ko, a fanaŋ meŋ be keriŋ Brikama Ba sella. Ba sella baake. N ŋa wo fanaŋ tu i bulu. Think about it. Bisimilla. So, niŋ i naata Talansay. Talansay. Ke la Talansay. Ka bo Talansay, i lafita guest arriving from 8 to 10. O niŋ i futata doroŋ, daa moolu be kuwo le ke la. Bari i ye a loŋ maakaŋo tara jee. Maakaŋo tara jee. Maakaŋ ɲaadii? Maakaŋo cosaanoo, n lafita cosaani tuloo. Maakaŋo. Haa. A be ke la cosaani maakaŋo. Cosaani maakaŋo be jee. Tamburoolu fanaŋ. Wo ka fasa n ma le. Tamburoolu fanaŋ be jee le. Wo ka fasa n ma le. Yeah. I ye a loŋ ɲiŋ maŋ ke pour a benti. Woto de, i ye a loŋ muŋ ne keta? Muŋ na minnu ye a muta faata. Haa. Wolu la kuwo maŋ ɲaŋ na dooyaa. Hani wolu la kuwo maŋ ɲaŋ na dooyaa. Anduŋ fanaŋ ŋa ɲiŋ kuwo kere kere fanaŋ ka a ke n na party leaders ɲinnu la, n na party executive olu. Bari niŋ i ye ɲoo loŋ politikoo kono. Woto fanaŋ, wolu fanaŋ ɲanta ka, wolu fanaŋ na kuwo ti dooyaa, a naata dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ moolu kacaata le ko moo wo moo ko i be dooyaa la. Walla i be fanaŋ dooyaa la. I ye a loŋ moolu be Kunkujaŋ maafaŋo la. I ko Kunkujaŋ na kuwo buka dooyaa. Banta. Doolu ye wo fo n ye. Banta. Haa. Bari Pa Modou, niŋ dasamoo keta 10 o'clock, ceremony be start la. Wo ceremony be colorful la. Niŋ a ye miŋ daa, kuu baa be daa na. Jee, a be ke la muŋ to le? A be ke la Kunkujaŋ Keita la football field to, i la football field. Kunkujaŋ Keita la football field. Haa, jee warata baake. A munta kuwo bee be ke la wo. Jee moo si siyaa ɲaama ne, nte m be kunna jee le. Bari fo niŋ n na domoroo ɲanta naa la de, niŋ m bi naa. Tubaaboo ko de, bring your own drink. Guy, it's gonna be tubaaboo la house party lo. Bring your own drink. Bring your own drink. So niŋ n fanaŋ bi naa, niŋ n na domoroo. I na domoroo naa. Ayi de, de party lo. Boy. Okay, all right. So, niŋ n bota wo to, fo ka taa fo 1 o'clock. Wo be ke la, you know, ceremony proper ti. N na party leader bi naa le, a niŋ a be a la executive wolu fanaŋ bee kontoŋ na le. Wo kontoŋ de la. Fo wolu bee be tara la. Wolu be naa le. Wolu bee be tara looriŋ ne, bee be looriŋ ne. Party leader be wolu kontoŋ. I ye a loŋ ɲiŋ kulli, kulli jaa. So, Ousainou Darboe be tara la jee le, ali la party secretary. Tara jee le. A niŋ a la executive. A niŋ a la executive wolu be tara jee le. Hey. Company wolu be tara jee le. You know, UDP fans wolu, militants wolu be tara jee le. Bari niŋ i ye UDP kumandi, Lamin, i ye a mira ali se ɲiŋ bee domorindi noo. UDP siyaata. No, i ye a loŋ muŋ ne keta. Niŋ miŋ maŋ domoroo ke, i kana diyaamu, i bi naa rawoo la, m be a fo ko niŋ miŋ maŋ diyaamu, ka fo niŋ miŋ naa rawoo la. Niŋ a ko i ye domoroo taa, fo a ye domoroo la de, fo n kono faa de. Anduŋ i be a taa la, ɲininkaaroo siyaata. Niŋ n maŋ naa moo bee faa de. Bari Pa Modou, niŋ i ye a je baake, moolu maŋ naa ɲiŋ dulaa to domoroo ko. Haa, haa. I ye moo-wo-moo je, a naata jee le, a kono faariŋ naata. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ mu doroŋ komi buuɲaa doroŋ. Buuɲaa. Bari domoroo maŋ moolu sii jee. Wallahi, buuɲaa ka ɲoo kilimandi doroŋ, wo le ye i sii jee. Haa, bari ŋa a loŋ ne ko a si ke hakkilimaalu le fanaŋ be beŋ na jee. Bari domoroo. Haa. Haa. So a be ke la aada tuluŋolu le ti aniŋ diyaamu kendoo. Diyaamu kendoo. Bari i be niŋ talaŋ wo talaŋ kiliŋ siita, m be yamfa la n na alifaalu ma le. Haa. Wolu si taa. Wolu ye taa. Kana tara komi a si ke noo, kuu doolu be, kilimoo doolu be tara continue la. Then m be muru la naŋ 5 o'clock. From 5 ka taa fo 8, ŋa a plan puru wo ye ke political rally ti. Haa. Wo ye ke political rally. Haa. Ɲiŋ political rally be ke la muntoo le? A be ke la the same place. Ok. Kuwo bee be ke la the same place le ti. The same place. Komi haa. So niŋ ali la party leader niŋ a la moolu naata Somone, 1 o'clock ma faŋ. No, no, kabiriŋ somandaa. Kabiriŋ somandaa fo 1. No, maybe itelu be arrive la maybe by 10 o'clock. Ok, up to 1 o'clock. Yeah. Ali ye i bula i ye taa. Haa. I ye naa paree ko naŋ ka naa naŋ. Haa. Ko 5 o'clock. Ok. Wolu duŋ ɲaabila rally to. Wolu, wo kana moo manke, wo kana moo bee ye jee jiibee. Wolu duŋ, i duŋ dulaa wo dulaa to, moo bee ye jee jiibee. Kamara Kundankoolaa daa ti jee, a boya ka fa ka kana naŋ de. Because like, I know the theme of the political rally will be UDP kaŋ kiliŋ. UDP kaŋ kiliŋ. Haa. Haa. Fatoo ti jee. No, because kuwo le mu m bota ŋa weather jamaa le storm. Fo m futata bii to. We learned lessons. Ok. Ka a je ko, no matter what, let's stay together, let's stay united. Bari ko United Democratic Party. All these parties coming together. Ka a je ko ka tinkoleyaa bayi bankoo kaŋ, ka dictatorship bayi bankoo kaŋ. Bari na UDP nkoolu ŋa i respect. I ko kunuŋ kuwo meŋ maŋ beteyaa, i ye Yaya Jammeh keloo kuwo meŋ na, i maŋ lafi a la bankoo kaŋ, koteke. Koteke. Wo le ye a tinna moo bee ɲanta UDP respect. Andi ko i te duŋ na kuwo. I ka meŋ fo, i ka baara wo la. Ali ɲaatonkoo duŋ fanaŋ. I ko, kuwo bee a kendeyaa ka foloo kuŋo to. Kuŋo to. Niŋ kuŋo beteyaata, feŋo baloo bee le ka beteyaa. Wo le mu ntelu, m be lucky le, ŋa ɲaatonka kendoolu soto. Minnu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ je, i ye bankoo le je. I ye bankoo le je. Wo le ye a tinna a jarita i ye kuwo bee la. Woto niŋ wo keriŋ, wolu ɲanta ka i celebrate. Ka i buuɲaa, ka i horoma. Bari i be a je la niŋ wo keta, i fanaŋ si a fo ko tooɲaa loŋ, they can do more and more. Wo le mu tooɲaa ti. Ka a je ko, ntelu faŋ, ŋa a ke wo, maŋ a ke wo, they have this conviction ko bankoo jarita i ye le. Bankoo jarita i ye le. Kuwo bee la. Wo le mu tooɲaa ti. And with humility and selflessness and dignity. So, ŋa ɲanta wo le kummandi baake. Bari n ka jalibaa fanaŋ moyi le. Haa, niŋ m bota wo to fanaŋ, niŋ political rally bota a la, suutoo be ke la ɲoboriŋ. Suutoo? Ɲoboriŋ. Pa Modou, Pa Modou, niŋ i hakiloo be a kaŋ, n na programme n ka meŋ ke UK, n ka naa na home di. Haa, ŋa a je, haa. N ko, aadoo ŋa na, i meeta ɲiŋ advocate la. Aadoo. Haa. Cosaanoo, a ɲiŋ kummandi. Because muŋ ne keta, niŋ i naata ŋa Senegal ɲoboriŋo je, i be promote kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu maŋ ntolu taa, n faŋo taa maŋ wo soto. Moolu promote. Haa, moolu ye a loŋ m be a kumandi la de muŋ taa. Why? Haa. So, n ka a je ko Senegal, i la ɲoboriŋolu, i ka ɲoo fali le foloo. Haa. You understand? A keta n na keebaa doo le la de. Haa. Ate taata Kaolack le, a foota paasoo la, a maŋ taa fayi mbiri luwo kono. So, saayiŋ m be meŋ fo kaŋ, wo le ko niŋ Senegal be i taa promote kaŋ n na bankoo kaŋ. Haa. Wo to ntolu fanaŋ ɲanta n taa promote la. Ntolu maŋ kurupeɲe ɲoboriŋo loŋ. No, no, but then kan don, ntolu ka n sisi baa le taa, haa, walla ŋa lipoo duŋ. And that is, wo faŋo dammaŋ dammaŋ. N si a export noo le to Olympic. Yes. And you can accept, no, this is also Gambian brand. Gambian brand, haa. You understand? Haa. But muŋ ne keta, niŋ i ka wo fanaŋ ke, fondinkoolu fanaŋ si, you know, si muta dulaa soto noo out of that. Opportunities, contracts, and then fanaŋ i si naa i mbiroolu taa, i ye feŋ ke, you know, i ka mbiroolu samba, i ka compete. Haa. You understand? I supply you mbiroolu, i ye n joo, you know, we go into business, ŋa value. Gambia ɲanta i foɲo la, Gambia ɲanta i foɲo la ka wandi taalu taa. A maŋ taa. A ye a faŋo taa. So, nte lafita example tedi la, wo le mu. Ŋa n na ɲoboriŋ ŋa a foorondi, n ko i ye ko mbiroo be Gambia, niŋ be sako kombo jara. Mbiroo be daa wo daandiŋ. Ali naa naŋ. Haa. Ali naa naŋ, ali la mbiriyaa la skills o yitandi moolu la. Ŋa a jiibee muŋ ne be ke la wo to. Niŋ price be jee de, m be ɲoboroo ke la wo. Yeah, Pa Modou, i ye a loŋ nte faŋo de. I ye a loŋ nte faŋo de, jendun na ba. Pa Modou, i la ɲoboroo, i la ɲoboroo, i la ɲoboroo. Faadi ye dara le ɲininkaa, jeni de jumaa le be ɲoo boyi la. Mbiri wo mbiri, a ye too le soto. Ite kutoo kuma la ɲaadii de. Nte mu sankalaŋ ne. I ka wo ne le sankalaŋ. Lamin Badu, ŋa ɲiŋ last call taa, radio dookuwo waatoo fele a banta fereŋ. Radio tara domandiŋ jamaa la. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Pa Modou Kuru diŋ karamoo. Jalaŋ, bisimila programme kono. No. Jalaŋ. Ali la programme kummaayaariŋ baake. Alhamdulillahi. Lamin fanaŋ kontoŋ ɲiŋ jee. A be i moyi kaŋ. N be i kontoŋ na. A fo a ye, ali be kata kuu meŋ kaŋ, Ala maa Allahu taala joo. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Daayira kumoo barkoo, horomoo to, baŋo to. Weli fula le be ɲiŋ jowoo to. Muŋ fula? Weli fula. Weli fula. Wolu le ɲumaa ti. Ite mu weliyoo le ti. Yoo. Lamin Koyata mu weliyoo le ti. I ye a loŋ hadamadiŋo tooɲaa koolaa meŋ silata Ala la, weliyoo le mu a ti. Wo le mu tooɲaa ti. Meŋ haaɲita tooɲaa la, aduŋ a daa te duku kuwo to, a daa te kalasi kalasi kuwo to, wo mu weliyoo le ti. Ali maa Allahu taala, ali be kuu wo kuu to, ali maa Allahu taala, ali maa fa, ali fendi jee. Amin, Allahu ya Rabbi. Ali hamu kuu wo kuu to, ali maa Allahu taala kayiroo ke ali ye. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Yoo, a ko Lamin Koyata ko, a la ɲoomoroo. Haa. Nte, a daalaa be nte bulu. Daalaa be i bulu. Nte la ɲoomoroo kera. I la ɲoomoorintoo mu muŋ ne ti? Nte too, i ye a loŋ nte too mu muŋ ne ti? Nte too Bukar ne ti, Bukar, Bunda Soro, Bukar. So, m maŋ a loŋ a be ɲoomoorintoo mu meŋ ti. Lamin ko i ɲoomoorintoo fo de. Ko, a ye hakkil bari de. Wo duŋ meŋ be saatoo kono, bunti, bunti ka ɲoo sonki. Ala wo duŋ de, wo kala ko dunna ku bana, ko me tajiriya ko. Dole m bora, kabla m busa tumoo meŋ na. M fula, m faŋ fula. Yaa, niŋ i wulita, yaa, niŋ i wulita, i be sonki la ko de. Niŋ i faŋ fula, i faŋ, i faŋ sino. Siti ko mo de muta. N ko. Naam. A ko yoo, a ko i ko, a la kuwo diyaata n ye baake, because wo le problème o ti. A ye UDP kuwo fo jaŋ. Wo kuwo ye n kono faa baake. Jalaŋ, fo i be UDP le? Inna lillahi. Nte be kanku UDP jiyo. Bari i ko nte be GDC le. Hey, ɲiŋ GDC, UDP ma wo, ko UDP. Ok, saayiŋ ŋa a fahaamu le, ŋa a fahaamu le. Nte kanku UDP, nte kanku UDP jiyo. Nte kanku la nka UDP fo jiyo la, fo ŋ bula kono foloo. UDP flag ko i ka wo le bula jiyo kono niŋ i kuu. Bula jiyo kono, silaŋ kuu. Ndeysaan. Nte UDP, a be yeloo le kono, yeloo kono. Yaa, nte la ka fo n maŋ ke UDP. Use, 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 Use ne lo. Bisimila, bisimila, Jalaŋ. Use, Use. Bukar. Use ne lo, UDP, UDP kay. Haa. Fo UDP fo benne ne fo a la. Moo kende. Ok. Bisimila, Jalaŋ. Ali maa Ala ye kayiroo ke ali ye. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Amin, amin, amin. Lamin Koyata ko, Lamin Koyata, a la diyaamu kaŋo buuɲaata baake. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Bari ko moo kendoo la, ali maa Allahu taala ka faasa a la. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Amin. A la programme ɲiŋ, ali maa Allahu taala kumfaa kuu kayiroo ke. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin, amin. Amin. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Amin. Ali maa Ala ye wo ke ali ye. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin. Ok, ok, a baraka, a baraka, a baraka. A baraka, a baraka, moo kende. Lamin, wo le mu n na last call ti, bii moo jamaa be kaŋ fo la, i be a fo la Pa maŋ n na kumandiroo taa. Bari rajo dookuwo le mu. Mutu Lamin, n na waatoo banta fo n dunta waati dookuwo. Ok. Lamin, i se saroo dii tariyaa ɲaama. Ok. Saayiŋ, ŋa programme kumfaa. Inshallah. Bituŋ baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, ali ye ali la waatoo meŋ bee bula ka naa n na programme lamoyi. Hani a tara ko m maŋ a fo kunke, ali siita ka n lamoyi. Diyaamoo a maŋ sooneyaa. Minnu ka i lamoyi, wolu le ka a lamoyi, wolu le ka a fahaamu ka tambi ite faŋo ti. Yoo, bituŋ, sako niŋ i maarii diyaamoo kulata i ma. So, n si ali deyi daani hakkoo la, niŋ ŋa feŋ feŋ fo jaŋ, niŋ a tara ko m maŋ a fo kunke, ali si ali hakkoo boyindi n na. Wo mu n na hakkilimaayaa doroŋ ne ti. Niŋ ŋa feŋ feŋ duŋ fo jaŋ, niŋ a tara ko a si ke ntelu bee la nafaa ti, woto m be Allahu taala tentu la, m be a jayi la, ate miŋ ye wo ke noo. Woto, m be Pa Modou Bojang, m be ite tentu la, m be i jayi la. Moo kende. M be duwaa la i ye baake. Aniŋ i la dimbaayaa bee miŋ ye a loŋ ko i be kooma ɲiŋ kuwo kono. Ka bo fo London, Liverpool, ka naa fo Gambia jaŋ. Niŋ i ye a je bii m be a fo la bii m futata bii to, Ala taa koolaa. Wolu le foloo ye i muta, ka i support. Gambia diŋolu bee naata, aniŋ Brikamaŋkoolu bee. Aniŋ fansolu miŋ ye a loŋ ko i bo i la naafuloolu to, i bo i la kuwo bee to, ka a je ko ali ye kuu ke noo ɲiŋ bankoo ye, ka ɲiŋ radio buŋ soto noo. Alitelu ye a fo waati wo waati amiin. Meŋ be keeriŋ development committee, m be i tentu la, m be i jayi la. Wo le mu tooɲaa ti. I siyaata, i te baŋ na. I te baŋ na. Bari moo wo moo be jee, m be i tentu la, m be i jayi la. Wo le mu tooɲaa ti. Ka a fo ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A baraka baake Lamin. Ŋa i tentu, ŋa i jayi baake. Lamin ko a be n tentu la, bari nte fanaŋ be ate tentu la faŋ faŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee, ŋa a fo jaŋ ne programoo la dati dulaa. Miŋ be keeriŋ be nuŋ pacapacariŋ ne, kabiriŋ Lamin naata a ye kuwolu bee bajo ɲoo kaŋ fo bii, alhamdulillahi. A fele ŋa raji buŋo loo jaŋ, raji buŋo miŋ ye a loŋ ko, tumandoo bi jee ntolu maŋ a loŋ, ntolu miŋ mu diyaamulaalu ti. Bari moolu miŋ be banta i ka miŋ fo n ye, wo lemu ɲiŋ ti ko i ka nafaa kuu baa le soto ɲiŋ raji buŋo to. Walla wo kamma la, fo ŋa ate tentu ŋa a jayi. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a buka lafi ŋa a tentu, niŋ n ko a ye doroŋ Lamin, m be i tentu la, a ka a fo n ye hani ite lemu tentutaa ti. Bari nte ŋa a miira, ate le fanaŋ mu tentutaa ti, because ɲiŋ ne mu banku diŋyaa ti. Misaali fee, niŋ nte naata ŋa buŋo loo jaŋ miŋ ye a loŋ ko self contained loŋ. Alitolu te nafaa soto la jee, nte niŋ n na family jamaa le be tara la jee. Teeroolu miŋ diyaata n ye, m be a fo la wolu le ye naa, minnu maŋ diyaa n ye, ŋa a fo wolu ye ko ali kana naa hani i naata. Bari raji buŋo niŋ ŋa wo soto, nte te loo noo la jaŋ ŋa a fo alitolu minnu ye a loŋ ko ali be saatee kono. N ko, Siise kundankoolu, ali kana n na rajoo muta de. I ye a loŋ nte wo power te m bulu. Walla Bojaŋ kundankoolu, ali kana n na rajoo muta. So i maŋ a je ko raji buŋo ɲiŋ loota, anduŋ raji buŋo, a ye diversity le soto. Bayiri kibaaroo miŋ ka finti jaŋ ka a mixoo le, a kibaaroo ɲiŋ ye tenteŋ. Kibaari jamaa bi jee ŋa i soto. Bari komi ŋa miŋ fo doroŋ, ntolu ka taama niŋwo le la waatoo doolu, anduŋ ɲiŋ ne mu ethics ti. Wo lemu ɲiŋ ti ko, kumoo niŋ a naata, i ɲanta i miira la le foloo foloo, fo ɲiŋ kumoo miŋ ye a loŋ ko a naata. Tooɲaa le mu de, bari a ɲanta fo la le baŋ fo a maŋ ɲaŋ na fo la? A ɲanta fo la ɲiŋ ɲoŋ waatoo le fo a maŋ ɲaŋ na fo la ɲiŋ ɲoŋ waatoo? A ɲanta fo la jaŋ ne baŋ fo a maŋ ɲaŋ na fo la? Bayiri kumoo doolu fota WhatsApp, wolu te fo noo la rajoo to. Kumoo doolu fanaŋ fota social media, wolu te fo noo la rajoo to. So, ɲinnu bee mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko n ka i bee jiibee, n ka i bee yirika. Anduŋ fanaŋ, niŋ n lafita le moolu ye a loŋ fanaŋ ko, moo jamaa ka sila n fee le. Bari n niŋ n na looyaalu le be dookuwo la. Looyaalu be n bulu le, minnu ye a loŋ ko wolu ye i boyi faŋolu to le. Lamin na bankudiŋyaa be ɲaamiŋ, alitolu la bankudiŋyaa be ɲaamiŋ, ka ali la naafuloolu dundi jaŋ, aniŋ kuu koteŋolu. Bayiri Lamin, niŋ i naata a jiibee, n ka wo fo le waati wo waati. N ko, faamoo doo be a kata kaŋ, bari katalaalu wolu bi jee le moolu maŋ i loŋ. Bayiri biriŋ nte naata ɲiŋ bankoo kaŋ, February loŋ, kari fula dammaa le tuta puru ŋa sanji kiliŋ soto jaŋ. Yoo, hani a tara nuŋ i be dookuwo la Barclays Bank le, ite le mu i la manager ti. Niŋ i naata i ye sanji kiliŋ ke Afrika, i la kodoo ka baŋ ne. Yoo, nte duŋ ŋa sanji kiliŋ ke jaŋ ne, niŋ i ye a loŋ kari fula le tuta. Bari, alhamdulillahi rabbil alamin. Lamin, n ka tara siiriŋ jaŋ moo ka n kumandi miŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ duniyaa kono. Niŋ n ko a ye ko ite too duŋ, a ko n ɲe m maŋ i too loŋ. M maŋ lafi i ye n too loŋ. Taa ɲiŋ dulaa kaari, taa wili saba kamma naŋ jee. Taa ɲiŋ dulaa kaari, taa wili luulu kamma naŋ jee. Taa ɲiŋ dulaa kaari, taa wili 10 kamma naŋ jee. Moolu minnu ye a loŋ ko m maŋ i loŋ. Niŋ i ye a je i be wo ke la, anduŋ m maŋ i daani, niŋ i ye a je i be wo ke la, walla i ye kuu le suutee miŋ diyaata itolu ye. Bari moo te hadamadiŋo forcé la ɲiŋ ke. So, walla wo kamma la wo moolu Lamin, fo n se wolu tentu ŋa wolu jayi. Bari fanaŋ Gambia jaŋ, niŋ i ye a je bii rajoo be impact soto la, a ye lamoyilaalu le soto. Lamoyilaa doo, i buka moo forcé ɲiŋ lamoyi. Niŋ i ka diyaamu. So, walla m be wo lamoyilaalu fanaŋ bee muta la, ŋa i bee tentu, ŋa i bee jayi. Aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ na bii programoo ɲiŋ suutoo la, miŋ keta Yaye Instant Services aniŋ Global Properties, m be i bee tentu la. Famolu, n satata le de, bari fo ŋa muru naŋ jaŋ. Bisimilla. Gambia diŋo. Haa de. Gambia diŋolu. N naata ɲiŋ na ɲiŋ liifoo kono. Radio jamaa bi jee ŋa i lamoyi. At least, hani a tara 10 minutes lamoyi. Haa. A ye ŋa ke le deliberately to go round. Ka lamoyi radio le ka muŋ ne fo ɲoo. Bari Gambia diŋolu. Haa. Wallahi, n si n kali wo la. Meŋ be ke Home Digital, a ɲoŋ maŋ tara ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Gambia diŋolu, ali la ɲiŋ radio muta. Gambia diŋolu, ali ɲiŋ radio support. Gambia diŋolu, wallahi ali ɲiŋ radio support. Ɲiŋ be n na radio nafaa miŋ soto kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a warata baake. Wo lemu tooɲaa. Aduŋ, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ka sponsor miŋ naati ɲiŋ bankoo, ɲiŋ radio to. M be ali daani la. I ko Jaliba Kuyateh ka meŋ fo. Haa. Tukutu, wo le ka dakati wuluu. Ali fanaalu, ali ye suuloo soto, ali taa, ali ɲiŋ, ali i cross, ali recognize, ali la brand recognize. Yes. I be daa wo daa, ali la service use. Because muŋ ne keta, in a new world, citizens have power, yes, not only because of they have voice, because they have access to mobile phone, but they also have pockets. They can discipline and control the narrative with their pockets. Oh, indeed. Wala ali be miŋ ke la, ali ɲiŋ radio taa, ali ɲiŋ ke radio kala, ali la taa le mu, ali niŋ moo maŋ daŋ ɲiŋ ne, wo le mu, i niŋ moo maŋ daŋ ɲiŋ ne, fansuŋ taa le mu ɲiŋ radio ti. So, ŋa moo doolu fanaŋ je le, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ radio a maŋ naa kuu maŋ dii i ye, but they have reasons. Because muŋ ne keta, ɲiŋ radio be looriŋ miŋ kaŋ, i maŋ lafi a la. Wo le mu tooɲaa. Ka moolu kunindi, ka moolu kalamutandi, ka moolu kacaaɲooyaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Because muŋ ne keta, wolu ye i la baluwo londi muŋ ne kaŋ, ka moolu kunaa. Wo le mu tooɲaa. I te lafi la ɲiŋ radio la. Wo le mu tooɲaa. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Anduŋ ɲiŋ radio duŋ, like, comme ŋa a fo, market te ntelu dictate la noo. I lafita le ka i la advertisement o le samba naŋ jaŋ. Bari i lafita n ka miŋ fo, n kana wo fo. I la be i la advertisement o muta la. So what makes the difference? That makes really the difference. Wo le tinna Ala le faŋo be joo la. Tooɲaa loŋ, you might not be having a lot of advertisement. Yes. But wallahi ɲiŋ radio. And the thing is, we're not even bothered about it because niŋ i naata a jiibee jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa radio samba naŋ miŋ kamma ite ye a loŋ ne. Anduŋ wo mu daliiloolu kono le ti miŋ ye a saabu atolu bee bulata jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ radio is a private commercial, bari m maŋ a samba naŋ pour profit making. It's not profit making. Miŋ be loŋ, wo le faloo ka muta kuma si. Wo le mu tooɲaa ti. Pa Modou, ŋa miŋ loŋ Pa Modou la kuwo to. Wallahi Pa Modou, i maŋ hadume kodoo la. Kodoo miŋ samba Dawuda de. Because muŋ ne keta, nte ŋa a je le i ka miŋ taa ɲiŋ kuwo kono. Pa Modou, wallahi, ɲiŋ radio foloo dulaa. Fo moo doolu le maŋ ntolu offer. I ko i be kuwo bee ke la moo ye. I be kuwo bee ke la. Bari kabiriŋ ŋa taa ŋa kuwo analyze. Kuwo analyze, ŋa a jiibee ko i pareeta miŋ na. Agenda miŋ na, miŋ be i bulu, ntolu maŋ lafi wo la. Maŋ lafi. Because muŋ ne keta, wolu lafita muŋ ne ke la, pour ka naa ka ɲiŋ radio control. Jumaa le maŋ lafi ka Range Rover bolondi jaŋ? Yoo. Bii, n si ɲiŋ fo le ko, Pa Modou bii, ɲaa be, bulu baa fula be Ferrari kono, a be moolu la moto, haa ko, because muŋ ne keta, ntolu ŋa a je le ko, we are not giving him, niŋ a tara ɲiŋ moo bee miŋ be i lamoyi, i be ka hani dalasi kiliŋo foloo. Pa Modou, i be ke la kuu doo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Aduŋ wallahi, aniŋ UDC yo deserve. Bii ɲiŋ radio fanaŋ ɲanta motoo soto la le. Ka a je ko staffolu ɲiŋ, i lafita fo boloŋ kono ka naa kibaaroo taa. I maŋ tara ɲiŋ taa la, ɲiŋ taa kono. Ŋa feŋo doolu faŋ record. Ŋa sebe wolu maŋ naa. N jumaanoo loŋ kuwo doolu play la. Yoo. N taata majilisi kundaalu to, niŋ majilisi kundaalu diyaamuta, ŋa kawan, ŋa taarikoo doolu taa. Anduŋ ɲinnu bee mu kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta le ka tandi. I ɲanta le ka fo. Niŋ i ko development o, development mu meŋ ti, moo maŋ ɲaŋ na tu la bankoo to. Moo bee ye i faŋ je development kono. Moo bee ye kuuɲoo je. Bari a maŋ ke moo kiliŋ dantaŋ ti o kankari kunda, kankari kunda. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake Lamin, ŋa i tentu butuŋ baadiŋolu. N be Ala subhanahu wa taala tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la tenturoo aniŋ jayiroo niŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ dulaa soto. Tuma miŋ na programme miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati niŋ bisimilahi rahmani rahim la, fele ŋa a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Walla n be daŋ na jaŋ ne fo baadiŋolu niŋ Ala ye n bee niyo sii waati koteŋ na. Ali na ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, bii n na luntaŋ keta miŋ ti wo le mu Lamin Konate ti. Lamin Konate, ate loŋ miŋ be keeriŋ n na coordinator ti. Anduŋ fanaŋ ate le mu the main supervisor ti Home Digital FM. So, walla wo kamma la ŋa ali muumee la bee tentu, ŋa ali jayi, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. December 2018, Assane Ndiaye, Ngéwél bi Bawol ci biir Gambia. Live Diaspora Club Fundraising Events. Jóg leen waajal. Diaspora Club ñoo leen di indil seen second annual festival. Diaspora Club, xale yi àndandoo, booloo, di xàccandoo, di dóorandoo, ñoo leen indil bii événement. Événement bu exceptionnel ak ndaanaan kullu fadrina, waykat de renommée internationale, Assane Ndiaye, Willy Golden Voice. Assane Ndiaye, yàgg yëgle bégle. Assane Ndiaye ak album bu bees called Sénégambia. Gambia, jóg leen waajal événement bu doy waar lay doon. Diaspora Club indi leen fundraising bu am solo. Diaspora Club defati nañ ko. Lépp luñ ci am rek, fas yéene jàppale RVTH, muy hôpital bu mag ba ca Banjul. Kon gars yi, yegsi leen, ñëw leen jàppale waa Diaspora Club si seen événement bu doy waar. Assane Ndiaye ne du ma ci wéet benn yoon. Assane Ndiaye, ku la ciy gunge? Mu ne doomu Brikama, ST, Brikama Boyo. Ak kan? From Dakar, Sénégal, Sidi Samb di Golden Voice. Assane Ndiaye Ngéwél gi Bawol ci Gambia 2018. Gala dina bu exceptionnel. Kañ lay doon? 31st December 2018, Fujiton, Benjamin Hall Partnership Hotel. Individual tickets, 2,500 dalasis. Diamond table, 40,000 dalasis. Gold table, 30,000 dalasis. Ñu ne déet a waay, 1st of January 2019, at bu bees, lépp nar a bees. Ànd seeg Assane Ndiaye, Ellen Girl Gibon, Fujiton, Grand Dance, Benjamin Hall Partnership Hotel. Ordinary ticket, 700 dalasis. VIP, 1,000 dalasis. Ñëw leen seetaan bi ambiance. 2nd January 2019, live ca biir Brikama Jokko. Waa Jokko, Alpare, Assane Ndiaye, Girl Gibon. Tickets, 500 dalasis, ST ak Sudissan. Sponsor by Africell, the biggest, and Global Properties. Kon Gambia, jug leen waajal. Assane Ndiaye dina bëgge. Assane Ndiaye dina leen woyal ba ngeen kontaan. Assane Ndiaye with the golden voice, ànd seeg Diaspora Club fii ci Gambia lay xewee. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Baadiŋolu, kuu kutoo naata. Kuu kutoo naata sako musoolu aniŋ keelu. N ko ali ye ko muŋ ne mu, wo le mu karaloo ti a beteyaariŋo. Hamburg Banjul Fashion and Tailoring, baadiŋolu, wolu le naata ko muŋ ne mu, i ko fashion and designing. I ka a bee ke le kabiriŋ musoolu taalu, keelu, dindiŋolu niŋ keebaalu. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, itolu ka bayoolu miŋ waafi, aniŋ i ka bayoolu miŋ kara, wolu mu bayoolu le ti, bayoolu miŋ ye a loŋ ko ɲontaŋolu loŋ, i ka a fo miŋ ye quality textiles. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka karaloo ke moo siifaa bee le, kabiriŋ alitolu minnu ye a loŋ ko ali be ofisoo kono, aniŋ minnu ye a loŋ ko i ye hewolu soto kabiriŋ maaɲoo bitoolu loŋ baŋ, fo kulliyolu loŋ baŋ, aniŋ kuu koteŋolu. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa m bori nuŋ Latrikunda Sabiji KMC, walla ŋa i kumandi telefonoo to +220 3142274, walla 2065765. Baadiŋolu, Hamburg Banjul, wolu le naata i niŋ ɲiŋ kuu kutoolu, anduŋ masiŋolu siifaa bee le be i bulu. Kabiriŋ dawumeelu fo ɲiŋ simple masiŋolu, aniŋ ɲiŋ karali kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le bota ɲiŋ jamaani kutoolu kono. Walla i ko muŋ ne mu, i ko i ye kuu kendoo le bondi naŋ ali ye Hamburg, i ye a jindi Banjul. Walla Gambiyankoolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa m bori, i be ali ye daamiŋ doroŋ, wo le mu Latrikunda marisee ti. Niŋ ali futata Latrikunda marisee to, malayinoo be daamiŋ marisee faŋo teema silabaa kaŋ, ali be i je la le Hamburg Banjul Fashion and Tailoring Shop. Walla baadiŋolu, ali ŋa m bori nuŋ niŋ n lafita karali kendoolu la, minnu ye a loŋ ko niŋ ŋa i duŋ, n ka ke celebrity le ti, walla n ka ke ɲontaŋolu le ti, feleloo la fannaa la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa m bori nuŋ de, Hamburg Banjul Fashion and Tailoring Shop. Dingali Shipping and Removal Limited. We do sea shipping to Gambia, Senegal, Nigeria, and Uganda. We offer collection for your air freight to and from the Gambia and UK. Please contact us for all your shipping and removal services on 00447491949819, or in Gambia, 00220 3283748 or 00220 3739699. Visit our website for all your booking and inquiries at www.jingalishipping.co.uk. You can also email us at jingalishipping@gmail.com. Thanks for your support. Jingali Shipping and Removal Limited. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujereng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads and street lights with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity and water. And of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway. With ample options to choose from, along with flexible payment plans, Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. Baadiŋolu, wo le mu tooɲaa ti. Mbay Basu General Motor Spare Parts. N ko ali ye ko ɲiŋ mu ɲontaŋolu le ti, naata spare parts olu to, moto jooraŋolu siifaa wo siifaa. N ko ali ye ko i be daameŋ doroŋ, wo le mu Ɲambayi ti, Jokko Garden kooma jee doroŋ duŋ dulaa to. Anduŋ itolu duŋ i ka waafiroolu ke le, anduŋ niŋ i lafita moto jooraŋolu meŋ na i maŋ a soto doroŋ, i ka a order naŋ ne ka bo naŋ Holland walla dinkiraa koleŋolu to Europe. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa moolu naatolu minnu ye a loŋ ko motoolu meŋ be ali bulu kabiriŋ Toyota, Peugeotlu, aniŋ Renaultolu, Benzolu, moto siifaa wo siifaa. Niŋ a tara a be Gambia jaŋ ne, i ka a bee le soto. Kabiriŋ brake cableolu baŋ, heater plugsolu, ball jointolu, siifaa wo siifaa, water pumpolu, ka taa brake bandolu, aniŋ moyennolu, i ka i bee le soto. Baadiŋolu, motoolu minnu ka juuma ali la setup soobaalu la Ɲambayi, a maŋ jari ka taa fo paakoo to walla dulaa jaŋo to. N ko ali ye ko Mbay Basu naata le ka alu dahandi. Atolu minnu ye a loŋ ko ali be Brikama aniŋ a dandaŋo la. I maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko moto lampoolu, kabiriŋ brake lightolu baŋ, konoto lampoolu, banta lampoolu, santa lampoolu, duuma lampoolu, i bee le be i bulu. I maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, diskaalu. Ali ye a loŋ ne ko niŋ diskaa te keeriŋ, masiŋolu ka problemoo soto. Anduŋ ɲiŋ mu motoo bee le ti, moto siifaa wo siifaa, kabiriŋ moto ndiŋ fo moto baa. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, i ko water pipeolu fanaŋ, brake pipeolu aniŋ air cleanersolu, plugolu duŋ siifaa wo siifaa, kabiriŋ domondinmaalu fo waramambaalu. Aniŋ i ka a fo miŋ ye first aid kits, wo le mu ali la motoolu kono, lopitaani jooraŋolu ka tara miŋ kono, sisoolu, bandaasoolu, aniŋ paracetamolu, ɲiŋ kamma la niŋ i be taama jaŋo la, i saasaata siloo kaŋ, i naŋ futa la lopitaanoo to. Baadiŋolu, i maŋ daŋ wo la de, n ko i ko feŋ wo feŋ ka ke motoo bala, i ka a bee le waafi, anduŋ i ye a bee le soto. Kabiriŋ riimoolu baŋ ka taa taayaalu baŋ, after cover niŋ outer, i ye i bee le soto ali ye. Kabiriŋ R13olu, R14olu, R15olu, aniŋ R17olu. R siifaa wo siifaa, i ye a bee le soto ali ye. I maŋ naa daŋ wo la, i ko wiper masiŋolu fanaŋ niŋ pressure platesolu, i ye i bee le soto ali ye. Baadiŋolu, ɲiŋ mu domondiŋ ne ti ŋa miŋ fo ali ye jooraŋolu to i ka miŋ soto motoolu la fannaa la. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa n bori nuŋ. Kumandi telefonoo to +3163350502 5 walla +220 9857709, 220-750-4170 walla 230-7331. Mbay Basu General Motor Spare Parts Shop, wolu le be kumandiroo le fele ali ye Ɲambayi, Jokko Garden kooma doroŋ. A maŋ jari ɲininkaari baa la, walla ali ŋa n bori nuŋ jee, Mbay Basu.